Bana 02 Ogotebia iga, Eh. eh, noroche Uhuru Superstore maiga buna tore iga iga, Ehe. ebinto bakoonia ebinge, Ehe. na tokwana ntogokora. Egento ekenene nkeri ng'aki, igo toraoroki aba inchuo abarigereri kera egento ng'a nkero. Gose bono tata omwana one. Ekiagera eh, omanyete estage Ritang'ani est- yane onywomete ya? okonyoma bono okonyoma ng'ai kwa- gokonyoma noru Superstores ng'ai kwarwera. Okay, no Bono problem. bono koratiga enywomo ngai yarwera ne ne. Emeiterema, emeiterema, tata omwana one. Ah, ori bwechisare. Wi, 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 wi. Mpaka chitugupe ng'aki gwakora kwamanya. Yes. Mpaka chiduve, mpaka amarangeti aria otagete quality ende yonsi, nabo okwenyora ase eduka ya Uru Superstores. Iga ebinto birane ebinge, omoito ori bwechisare. Atebire chitugupe. Eh. Ekero ng'a obosombi bwabo nigo bagokorera bosa kegima, na ekero kwagorire ebinto ebi nigo bagokoirera goika ase otagete, ase batari gogochachi gento kende gionsi. Mapema free delivery. Yes. Free delivery. Ikerana, gora amabati onye gotete amabati, quality ende yonsi eria otagete, ekara ende yonsi otagete onye gotete obotambe nigo ogoteba bakobutorera iga bobutambe boria otagete, na gokoirera goika ase otagete for free. Omwanche omorigereri onye korare, karatiga, omwanche omorigereri onye korare, onye koratambe, abanto mbaro bare chinsemo chia ng'umbu. Ehe. Bagendererete kwerengereria ng'aki, gaki kanga Black Friday nagore ebinto korwa iga aria Uhuru Superstore, toma chibesa gocha Uhuru Superstore aye okoberwe ebinto mpaka bwogo. Bono ase obwango sana, aye omogaka ongorogo. Ongorogo. Toende. Nataka tuingie ndani ekero twasoire maiga ase obwango sana torigererie ng'a shughuli nzima inaendelea vipi eh, korwa ase eduka eye iga eh, neduka ngokwanera ne ya Oro Super Stores Limited eh, inyora ng'a ensemo eye tore iga iga na ensemo eye iga ne ya ah, reception ekero gwaikire iga kwagorire ebinto eh, ase obwango sana iga iga nogwakana koruga abwo kwanyora ah, risikara riao rigogwanchera kwanyara gosoka na biria obwate eh, kwanyara kogenda ase enka yao ekero tokora circulation maigoro chibinto nebinge zaidi bire iga iga amache naro eh, iga iga ntobwate chisabuni korwa chikambani mbalimbali mabuta eching'eni naro ensemo ye chichuma nero nabo igo buna obosombi bogenderete by the way eh, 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 ekero ndoche iga iga my director Lucas eh, eh, abasubati mbare by the way abaya sana bagokora obonchoreria iga eh, ntagete ase obwango sana toramanya buna oyo eh, naki akorokwa ase eri naki okorokwa ase erieta by Eunice Kerubo. Eunice Kerubo. Eh, rituko ria rero being a Black Friday ase omonto ase eduka ya Oro Super Stores Limited. Black Friday ne rituko rinene ase ofisi yaito ya Uru Superstore. Mm, bako rituko ria Black Friday ne Omonto arache iga iga, omonto arache iga iga onyarire kogora ebinto ebi iga ase eh, in ebinto onyarire kogora ebinto ebi iga ase eh, in ebinto ebi iga nagorire amabati in bulk naye bweka ogwe kobera baka ase enka yao gose bak- gose bakoirere baka ase enka yao koreng'ana nokogania kwao koirere baka ase enka yao koreng'ana nokogania kwao Eh, ndoche iga iga ng'a amabuta amabuta ye ching'eni nara noroche 20 liters eye ne esa korwa ase enka Teba chituka, ng'igorete etuka na ntari eyemo. Gotara buya kabisa iga iga togoonchokanana Aya namabati, Eh. ng'igorete etuka na ntari eyemo. Gotara buya kabisa iga iga togoonchokanana Aya namabati, Eh, aya na- aya namabati buna oroche eye ne cabin y'amabati Eh, chirangi iga iga korwa Crown Paints chikala chionsi eh, Nataka eh, nokoyenyora maiga ase eduka eye iga ya Uru Super Stores Limited. Boigo nekero otagete embusuro, nabo okoyenyora ase eduka ya Uru Torarwa chirangi karatiga ntorarwa chirangi chirangi echi iga bakoonia Uhuru Super Stores aye onye kobwate kare ende yonsi pi orengereretie otagete kogora Uhuru Super Stores. Ensemo eye iga buna goika kobamanyia abang'ina nimaete riteng'o na abang'ina nabange sana okonyora bategererete chimbusuro nchire ensemo eye. Chimbusuro echi iga ekero gwasoire iga iga eh, utakuwa unafurahia na okwenyorera eh, buna kwaigwa koratake gose na omobuko oyomo koratake eh, bucket engima gose buna eh, oratake esachet eye iga engima chimbusuro nachio echi iga korwa chikampani mbalimbali buna bono Sidco na echikampani chinde chinyinge zaidi. Nagochia Boisa moino iga. ekero togosuka, nabo korora ng'a iga aria eri namoyo, Moyo nare gochia ensemo eria. Otagete na obwoyo, Yaani gonya Onye kore omoremi manya ng'a rituko ria rero nigo ore sorted. Ekero ore omoremi manya ng'a rituko ria rero eh, nigo. Ninche mokumbore chindagera buna bono amasio y'amandasi, aria okoruga, emechere, chisukari. Tosoe esini. Eh, oiza. Oh yes. Gagete ng'a twekire iga bono oroche amasi. Iga iga. Aa ensemo bono twasoire na ensemo y'amasie. Amafuta echinyeni. Ehe. By the way onye kobangete Christmas kiago koria amandasi ne chichabati bono iga iga gwaikire. Ndoche endugu yane Sasa ngocha hapo korwa magega umefika. iga. Etaye egasi nero egasi nero omwana ominto. Ehe. Eh, buna oroche iga iga nigo eimogetie chikorokwa ng'a Chi binto ebi abana. Tissue, Chipa- chipampers. chipampers yes eh. Korwa ase ecompany ene ya soft care iga abana mbare sorted. Yes. Onye kore na omwana toba na obwoba eh, noroche iga boimokirie Omochere. omochere igo na emechere egenderete gosoka korwa ase aya iga eh, ensemo etore na ey'endagera noroche amasi iga Amasi. iga by the way korwa ecompany ene yane Roche nkorogo bwenyoreire echumbi. Mama ke muntu omonyo straight. Eh, Ross. Eh. Monyo otameta otameta igoro rinde. Ehe. Genda, genda noro. Igo oinyorire omonyo eh, naende buna orosetiri ntagete orosie ribaga iga eh, eta eta endugu noroche iga iga amabuta ago nagosoka naya ufuta eh, ufuta nigo ogosoka gwoka noroche abasae buna bare egasi at the same time nokonyora ng'a abasae tiga twetome ase egasi ende yonsi eria ogokora igo ehe kabisa iga iga emechere nigo egenderete gosoka igo okorora ng'a abanto ebebangete ensemo y'endagera sana eh, na ensemo ye Christmas eke iga. Iga iga eflow eye iga tore by the way, ne eflow bono egodiri na ensemo y'endagera. Eh, amasi noche buna eh, chikampani mbali mbali chichumbi echire maega iga iga eh, ekero ndoche iga iga eh, ntobwate X eh, ntobwate iga iga amabuta koruga iga ufuta eh, ne company yachire nguma togosuka maega ensemo y'amache ekero kwaigure ng'a golden ware iga yes eh. Eh, ekero kwaigure ng'a erango yakonyarire by the way eh, ntobwate amache korwa planet eh, ma chinyangi ebigeni chisuguku echi na ebinto binde binge zaidi eh, noroche bono iga iga ensemo eyende amasino are iga by the way eh, ntobwate familia eh, ntobwate amana eh, chire spaghetti eh, ntobwate iga iga ajab yes nabwo bobegete eh, togosuka Yaani buna omonyene oria atomanye iga iga gose the chief executive officer iga iga eh, CEO modo eh, CEO eh, Ken Ouru eh, nigo ateba ng'a aiga ekero gocha ebinto okogora tari gocha ogore esabuni eyemo kogora ebinto bire packed but ase rigori ria nse eh, ensemo eye iga ntagete gocharoka iga eh, ekero nacharokire iga nsoe moino iga eh, buna origereretie aa ensemo eye nde iga iga nensemo ye chichumbi eh, iga iga ekero otagete kogora chichumbi Chiri chinke noo chire iga iga, eh, ekero otagete kogora chichumbiri bulk noo chire iga, eh, ekero otagete korosoa ensemo eye iga y'amabuta nabo eratake ng'a nigo otagete elita tatu, elita nne noo are igaa by the way, eh, korwa ensemo eye iga na ensemo eria y'amabuta aria amake amake. Eh, igo onye gotagete kogora amabuta toba na obwoba soa ime y'eduka ah, neya Uhuru Super Stores Limited being a Black Friday, rituko eri iga neria Friday. Ekero ndoche iga iga eh, Jaluo mjanja mwenyewe Ee, nere korwa mambia okora ng'a negasi arenge oyo korwa emaate eye, ee, gese are korwa ensemo yago iga abwo ndoche ng'a naki amang'ana are korwa ensemo eyio. Ng'o oyo? Ng'o oyo? Kuongeza bibi ingine imekuwa rahisi. Chukua na hii mchele. Eh, sasa nobody can bugo me. You Kitu can iko. bugo you. Niliwaambia Uhuru Superstore Ehe. ni mtoto wa Kisii. Ehe. Amezaliwa Kisii. Ehe. Akaona Wakisii vile wako na shida. Ehe. Mungu akabariki yeye. Yes. Akasema kwa sababu Mungu amebariki yeye. Ehe. Mkono yake lazima irudi kwa nani? Kwa nani? Kwa wananchi. Kwa nani? Kwa wa customers. Akatenga. Yaani imete hii siku. Imefanya nini? Imetengwa. Sio ile ya Yaani kutenga rituko ujanja. libekire ensemo. Siku katikati ya mwaka, mwaka iko na miaka ngapi? Mwaka iko na miezi 12. Mwaka iko na miaka ngapi? Mwaka iko na mwaka moja. Na iko na miezi ngapi? Iko na miezi 12. Iko na siku ngapi? Iko na siku 31 ama 30. Three, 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 thirty-six. Ehe. Sasa toa moja. Mungu ya, sasa sio Mungu. Sasa Uhuru Ken Ken Uhuru akatenga siku moja. Ehe. Akasema hii siku ni ya Black hii Friday. siku ameamua kuopewa Wakisii wote. Ehe. Wakisii wangapi? Wakisii wote. Wo? Wote. Christmas ya mapema. Christmas for free. Alafu kitu Alafu iko. hii tunasema ni for free juu Wacha nikumwambie, wacha bei kukaa si ya kimbelembele. kawaida. Unakaa kimbelembele kama bibi ya chief. Takataka huko na mapua kama mtu anauza TV. Sasa siku moja imetengwa. Hii siku imetengwa, imetufanya nini? Eh, imetengwa. Tutatenga, tutatenga. Uhuru Superstar ametenga hii siku. Kupea watu te, yani angoa, Bonsi pi. Ang'oa. Bonsi pi. angoa. Christmas ya mapema. Kitu iko niko na siri. Niko ninayo siri ya nini? Moyoni mwangu. Siri ni gani? Wale watu wa muko na chama nyumbani. Muko na Abantu nini? bali babwate ebyombe. Kuna ile chama ya Wakisii. Chama ya ikyombe kya Mnaweka Bagusii. pesa mwaka mzima. Desemba mnanunua nini? Mwagora obosi bwa mandasi, Ehe. ebanduru. Ehe. Mwagora chisabuni, ebox. Ehe. Mwagora mafuta echinyeni, Ehe. ebuyu lita 20 kama hizi sasa. Ehe. Bikwabo goiri. Yes, yes, yes. Mwagora omochere, Ehe. mwagora chichumbi, Sukari umesema? mwagora esukari. Mnaenda kugawanya. Ehe. Sasa hii ndio siku kama muko nyumbani Yes. hamujachelewa. Ehe. Ni siku moja kati ya mwaka. Yaani unangoja hiyo siku itakuja kufika siku gani? Yaani unangoja hiyo siku itakuja kufika. On your mark. Hiyo siku haiso kwa siku ingine. Eh. Ni siku gani? Ni siku kama ya Na leo. ni just 8 is ni kweli kutoka saa 2 mpaka saa 11. Saa ngapi? 8 hours. Off a day. Ikifika chisa 10 na yemo. 10 na ngapi? 11. Itakuwa- Saa 11. Itakuwa saa chele. Atakuwa amekuisa. So leo wale watu wako na maduka. Kuna watu wako na nini? Abantu bali babwate chiduka ebiasara byabo. Watu muko na hoteli. Abantu bali babwate chihoteli. Kama Nuru Hotel Ehe. huko Kirigolis. Ehe. Kama Mkombozi Hotel Kirigolis. Kama Mwamutumbi Hotel hapa Kisii. Kama Top Hotel. Kama Top Hotel Getare. Ehe. Kama Camel Park. Ehe. Hoteli gani siku hapa? Kama- Biblos. Na nyingine za Hizo zote. Kuja hapa siku ya leo ni siku ya leo mnafanya nini? Mnafanya stock ya krisi. Kitu iko. Kitu ya ngoa. Egento kero Kitu ronke ya ngoa. ninga. Hata ukiwa mbali. Oh, muko Amerika. Oh, Canada. Igole chize chiri cha are na na gusi. Muko Nakuru. Utachelewa. Hakuna umbali na na Uhuru Superstore. Yes. Unaweza piga simu. Uambie mimi naitwa Gesare. Intageta mafuta Jina- chinyeni. Hiyo jina Gesare ukifika kule usiseme ni maneno bali Sema ni Rose, Ni Rose, matusi. Rose. Rosi, niko upande ya Nakuru. Ninde Nakuru. Kwetu. Ndageta Ni mafuta chinyeni. Mutureko. Ah, Ndageta kwetu ni sabuni. lazima Mutureko. sikiza. Sema kwetu ni Mutureko. Nyamutureko. Uwape nataka pandols. Nataka simiti. Nataka mabati. Nataka uwape location. Officially. Yes. Niko hapa Mutureko. Zinadunda. Wale sinafika huko. So usiseme huko mbali. Siku ni ya ngoa. Siku ni leo. Siku ni ya ngoa. Ni today. Inaitwa Black Friday. Black Friday. By the way, wewe ni uko na pesa ngapi wewe? Sasa mbona unanigonga hivyo uchungu? Yaani wewe ni pesa, wewe ni mali yangu. Sisi Afrika ukipata Wewe chukua mafuta yako toka hapa. Ya sana gaiga mwanchiomo rigererio Getembe TV na audio tategere tukuru Getembe Radio inyora ngabuna tukuru kumenya ngabinga Black Friday ritukeliga ria lero ndechiseme chikamuna urigereti gaiga igonda se center ya mabuta kuru chikambani mbali mbali buna naika ukumanya amabuta ale maiga ritukulia lero ntwarwa sa mabuta ali makaboni ga 20 liters kuru kambani muna salit ntubwate top fry gatie chikambani chinde chinyinge ke egimaga iga sente neine inyora nga X ne kambani korosia masio kuruga nabo igongorosiere amasia ya igare na amasia mandasi nuko yenyoraga igasirigo riria nsekegima iga iga nimbwate kambani kuruga nero ajab ajab nero nibwate shughuli yaingie kabisa gaiga gushughulika yakorentera amasio kuruga at the same time yakorentera amasiare na aya mandasi gogoswa enseme riende munatokona kuri rigo chigari ntubwate kambani kuruga nero jogo jogo nigakorentera amasio kuruga nabaiga amasiare na aya mandasi tugusuka bosio ntubwate kambani kuruga nero pembe pembe nero yakorentera amasio kuruga na amasia mandasi onse pe rituko ria rero binga Black Friday naende buno rocha abasae bare gasi etikuzairi iga iga igo rero nogosoki ogosoki ogosoki gwoka inyora ng'a amagori nigo akenyire amagori nigo are nse kianda gia ikomi amagori nigo akanyire amagori nigo araire ayore nkebiro buna ebiga binga Friday Black Friday rituko eriga rikoba erimo by saa 11 shughuli itakuwa imefungwa onye korenka okona kweyarigania bosio bwa mariganio Yesu guku by the way mbare bubwate chinyange mbawule babwate ebirorano gaiga abana ngwenda bari iburu nchuga akora shopping shopping nario okonyora ng'a abana aba iga aye endugu etari oka egasi ore eh, abana aba iga ekero gwakora shopping kwanyora ng'a abana aba iga at the end of the day eh, bagosoka ng'a abanto nkoba bare eh, bakoragera. Korwa ensemo eye iga eh, ntobwate iga iga ekambuni iga ya Msafi eh, Msafi nigo egodira namang'ana ne chisabuni eh, na ebinto binde ebinge zaidi eh, togona gosuka gochi bosio ga taratibu eh, noroche amabuta akona gosoka iga iga namabuta korwa ekambuni ya Ufuta eh, aywo anyarire kogorwa ase obwagare zaidi gose ase obonge igo shopping Eh, nigo egenderete goting'a ensemo eye iga eh, neye eduka eye iga ngokwanera neduka eh, ya Uru Superstores Limited eh, the people's choice noche buna iga iga ensemo eye iga ntobwate iga iga ndume endume ne company eri egodila ne chisabuni eh, nabo igo ne chidetergent chinyinge iga iga gentle nero eh, msafi nero tokona gosuka gochima iga ntobwate kibuyu igo okoreng'ana nokogani kwao gose test yao yakeri nyomba yao eh, nogokenyora ma iga iga ase Eduka eye iga neya All Super Stores Limited Black Friday Amagoro nero amasia enware maiga ntagete ngorete ase ensemo eye iga neya emechero by the way eh, nimaete ng'a abanto nabange mwanchete eh, buna oroche gochia riranga chiaine eri nemechere yoka gochia emoino eri eri nemechere yoka egoswaga enyorere omochere buna bono omochere o Falcon ora eh, ekero kwebwatire omochere ogo by Igota omochere oyo iga nokeyia eshughuli y'obosie, erinde koruga abwo kwanyora ng'a kera egento kianyarire koba buya kegima. Egati y'etara eria tobwate ase eye iga ne eya Uhuru Super Stores Limited being a Black Friday buna koigwa omonyene atomanyie iga iga by the way. Tayari yako eh, nabo igo onye gotagete bagokobere wako tayari watakuwa eh, wana onge zaidi ekero tokona gosuka bosio taratibu kwere rigari buya zaidi iga iga chinsemo ne chinyinge maiga buna tokona gotara aye otorigereretie naye boigo oria ototegerere television network ase okobwatanana na edukane ya Oro Super Stores Limited the people's choice kwenekia ng'a mambo yote iko sambamba tena zaidi ntagete iga iga totire ekero twatirire tokogenda ensemo eria ne ya efloor ende igoro Ase efloor eyio ende, koruga abwo torigererie ng'a eshughuli engima naki egenderete, buna oroche iga iga mambo iko faster faster, oyo iga iga obwateire namasakara aria okorenda abana by the way abana bakaba bagokina, gose pampers, omwana akienda haja ndogo ama haja kubwa unapata kama uko safarini hauna tension yoyote. Korwa chikambani mbalimbali buna bono Softcare, ne chikambani chinde chinyinge zaidi Ee, nochire ase aya iga kwenekia ng'a naye kwanyarire koba kogosiirwa korwa ensemo eyio, ee, nari kera egento gekoba boronge zaidi. Igo noroche ng'a eshughuli nigo egendererete, abanto ebagendererete goiteita abanto gose bare iga iga abanto abange zaidi, ee, na aba bare iga iga nigo bagendererete goaka eshughuli ya kabisa. Ensemo ende etagete toraswaga, ekero ndoche ng'a Eh, Roslyn eh, nigo are standby eh, timaeti gose nensemo y'emechero orache otoire. Aiga bono mbwate ensemo y'amache, amache narenge konya gotaita amache, Ehe. mbwate amafuta iga iga, na ekero ogotira nabo okorora ng'a obo nobosio iga iga bw'amandasi, Yes. otaete gosoa ase esuguku kegima, ogosoa iga kwanyora obosio bw'amandasi. Obosie nanyorire obogeni bwachire Rea bokorokwa premium. Rea Eh. Premium, Eh. bwigwe Rosa, Rosa, obo barabwo okoruga obokima mapema ndagere korwa Uhuru Superstores cheki Lea mapema inche nachire. Okay, na ekero ngokoira iga omwancho omorigiri omwancho omotegereri, nigo ngokominyokia goika ase chinsemo na echia esukari. Na ekero okorigia iga iga eye na esukari, onye gotakerete kobogoria esukari yonsi iga ndoche epakiri ase amasekero onye otagete kobogoria yonsi iga, nabo okonyara koba gokobogoria onye otagete eyemo nabo okonyara kogora eyemo, na ekero bono kwagorire igo, nigo okonyara koirerwa for free goika aria ande onsi asore. Ekero ngogotiira iga bado echi ne chisukari, echi iga ne chisukari, kogosuka amaiga yane iga iga eye ne emechere. Onye gotete omochere chikiro isano, na okorusia iga iga, na akaguni kwanyara koba gokobogoria chimogo rinde kobeka esmile ase obosio bwe efamiri yao. Nonye gotete omochere oyo ne chikiro ndoche ire ngaka iga. Ini kama kilo kumi hivi, nabo okonyora iga iga omochere, erinde kwanyara koba boigo naye gokwegokia na efamiri yao. Nagotebi ng'a korwa ase eduka eye iga ya Uhuru Super Stores, riakoba rituko ria Black Friday, nigo okonyora ebinto ebi iga ase rigori riakera omoroka kegima, rigori rire inse ritari riria ria kawaida eh. Ekero togente komanya korwa aya onsi pi korwa Getembe FM 102.7 na Getembe TV. buya oria otorigereretie. Eh, ase obwango sana, aye oria otorigereretie korwa ase enka ya ase ore. Eh, buna naika gokomanyia ng'a twasoire ase aya iga ne floor ende by the buna tokona gotira nogokomanyia ng'a mbinto ki bigotoka ase eduka eye iga eh, neya Uhuru eh, Superstores Limited. Ase obwango sana buna tokona gocha iga iga eh, ntagete nchakere ensemo eye iga totaragenda ensemo ya biri bono togoikaransera eh, inyora ng'a bono iga by the way ensemo ye chiomo iga iga eh, ne chidetergent no chigotoka ase aya buna eye iga nabo kwebwatera ase rigori ria nse kegima eh, onyare gosoa nero nyomba onye gotagete korara edufa engiya kobekerera omotu nobi yonsi ebigotoka ase eduka eye iga ne ya Uhuru Superstores Limited ase erigori ria nse iga iga. Ensemo eri ekero okogenda eh, ase enyomba eria ogwekonya nabo kwebori ng'a naki nkogenda oo ebinto mbiachenchia Eh, abanto mbatiga gosoa chinsana ime. Aa nokonyora by the way chitissue paper eh, buna bono korwa ase company eye iga neya Rosie eh, na ntore na Rosie iga iga timanyeti gose company eye neyaye eh, ntobwate peke by the way eh, gochia aria Rosie nochire iga iga na peke ne chikampani chinde chinyinge zaidi echio chikonia ebinto ebi iga ase erigori ria nse kegima. Ensemo eye buna togosuka eh, nabo korigia ng'a abana mbare sorted Eh, togoteba ng'a sanitary towels nochi gotoka iga iga by the way eh, pampers nogochinyora ase rigori rire eria nse ekianda gia ikomi eh, ekero tokona korigereria ng'a naki amang'ana aya are korwa ensemo eye iga aiga ntobwate buna bono ensemo ya omo Eh, ekero ogosiberia omwana chianga na chiria chiarorekana buya eh, Clearsoft noere iga iga naende gotoka ase rigori rire eria nse kegima eh, na gochia iga iga sanitary towels nochire iga iga eh, ntobwate pampers chia abana korwa ase company ya soft care ne chikambani chinde eh, chinyinge kianda gia ikomi buna naika gokomanya eh, no tobwate chimattress iga iga eh, ntobwate chicushion Ndoche korwa ensemo eria ende Rose sijui uko pande gani? Eh, naona kuna jamaa anasumbua sana hiyo pande sijui ako wapi. Niko inside ya mattress. Ehe. Eh, koruga iga ase eside yane noroche ng'a chimattress nigo nkorageire obwebwateire mapema. Agoteba ng'a eye iga nere ekorosia abana chitwins. Eh, agotebia ng'a mwererie mic, ndoi. Nkobatebia botambe, nkobatebia botambe ng'a Uhuru Superstores nokonyora emeito, emeito papa, pupa, mama, emeito ya omosararo, gaki! Manya mokobwata amachieso, oyo, oyo, tari ande, oyo. Mogateba ng'a tinkorarera moito oyo, aiga ng'ai, aiga ng'ai, aiga na Uhuru Superstores. Aye egento ogokora, ninchi mpaka iga iga Uhuru Superstores, bwenyorere emeito emiya, gaki mama, mama ominto inki okoreti mama, Ochandegete bakonya gokorama, bakonya gokorama ekenyoro, ng'a aye tobwati bana. Hata uki, hata, hata ukilala piga nini ya kupupu eh. Straight, straight. Ukiamuka Na lazima ya uende kwa- okoruya. lazi- Onkorogo. Kwani ujue leo siku gani? Eh? Leo siku gani? Black Friday. Na sio kitu ya imekuja ghafla. Tumetangaza siku yote. Ehe. Tumesaongea kila siku. Straight. Kila siku. Kaki Tukasema ni siku imefanywa nini? Imete Imetengwa. imete Imetengwa. imete Imetengwa. juu ya nani? Uhuru Hiyo Superstores. ni courtesy, lakini juu ya nani? Uhuru. Ken Okorogo. Uhuru. There is a Mapema. difference with, between courtesy and ikiwa juu ya nani? Eh, Juu ya Marco Wakisii Pio. wote Marco Pio. abaguzi eh. Ase obweng'e. Eh. Ntaete toire naye iga. Eh. Ni Friday. Soke. Ni Friday. Soke. Ni Friday. Alafu Okorogo. Ehe. Eh, kama wale watu wamekosa watoto. Ehe. Hiyo sio issue. Gaki. Uta, utafika wapi? Gaki. Utafika Turache wapi? turache Uhuru Superstore. Yaani lazima. Check, check. Wi wi wi. Sanitary towels. Eh? Papa sanitary towels. Are you serious? Mapema check soma lebo. Are you serious? Soma lebo. Sio pampers. Sio pampers. As in towels, Masomo, sanitary towels. somesa watoto. Somesa watoto. Okay. Somesa watoto. Hiyo ni ya watu wazima kama akina nani. Eh, Hiyo ni eh, pampers. eh, Leta ngire Haya, rosa. haya. Leta ngire Eh, rosa. Chukua hii ya kujisaidia. Eh. Eh, Onkorogo, pampers ni ya watoto. Sasa hii ndio sanitary pads. Kwanza na kiki na atomu na rosa. Rosa. Mama ke Si rosa amefika umunone menopause. rosa. Ameshafika menopause. Eh? Hajafika menopause. Menopause. Eh. Aye, karare tu kwanza Chukua na ile tu. rosa. Chukua tu. Haki rosa. Rosa kwararire, kwararire. Mama ke muntu, ntaigetire kero kiabu omanye komanya rori nao naonia. Ah, sio kuuza, ako na nyumba mingi. Kama hatafika huko utapata ako na nyumba mingi. Kitu iko Nkorogo for the last time. Tuseme tusiseme. Hii ni siku imetengwa. Straight. Na masaa ni saa ngapi? Mbono. Ehe. Mbono. Ikifika saa 11 useme oh, Mako pia tuko na wivu oh, nkorogo sichimu amutaki amuko na chinda imu amu chinda ngo Chinda mwamu. chinda imu amu oh. Chinda mwamu. Leo ndio siku ya Black Friday, kila Free. kitu onkorogo. Ehe. Wale watu wa kuchenga manyumba Koki. leo ndio siku bei imenyongwa. Mapema. Wale watu mnataka kufanya nini? Kufanya maendeleo ya ai onkorogo. Ehe. Eh, watu wako na maduka, Esikati. wako na mahardware, Mapema. watu wako na mahoteli kama Eh. hoteli ya wapi? Hoteli ya Buga. Hoteli ya wapi? Ya Buga. Hoteli ya wapi? Oh, hoteli ya Nuru. Nuru. By the way- kwenda mpaka hoteli ereri. Ehe. Hoteli ya Matenza. Mkombozi, Mkombozi. Mkombozi. Ah, unasema Mwamutumbi. Mwamutumbi. Eh, onkoro kitu iko Ehe. sio lazima ukuje hapa. Koki. Yaani black hiyo ni NB, NB inamaanisha aje? NB. Bro, eh? NB NB. eh NB. Ehe. National International. Sara, sa, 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 NB Sorry. wewe ni Nakatali. wewe ni Mburukongo. Nakatali. Wewe ni Mburukongo. Okay. Sio lazima ukuje mpaka Kisii. Unaweza kaa mahali huko huko. By the way, Straight. Uhuru Superstore wame advance. Mapema. Uhuru Superstore wamefanya nini? Wame advance, Advance. wameenda digital. Unaweza kaa huko Nyamecheo, unakaa huko Kiambere, unakaa huko Bong'onta, Nyang'ondeza, unakaa huko Muturwa. Keroka, Mutureko. Mutureko ni wapi? Eh? Nyamutureko. Nyamutu- Nyamweture. Eh, Matenza. eh, unaweza kuwa huko Gianchere, unaweka huko Nyangusu, unakaa hapo kama ni Nuru. Nonya Kiri, Mkiongeti ki, ndani. Kirigoris Nonya kaa huko. Mkiongeti. Watu wa Yugisi kaa huko, unapiga tu simu alo. Eh, mimi naitwa Okonyongidi. Mapema. Mimi naitwa Okachkwach. Mimi naitwa Chimbiti. Naitwa Chimbetete. Naitwa Wisa Crown. Straight. Naitwa yeye Sakayo wa nini naitwa Sakayo Sakayo wa Getembe. Sakayo wa Getembe. Lucas Mogaka Sakayo wa Getembe. Eh, unamwambia niko Naroko ama niko Nakuru lakini nyumbani kwetu ni hapo ah, kwani ni wapi? Ya? Sakayo kwani ni wapi? Eh, Sobo yo. Eh, ni wapi? Eh, eh, eh. Kwani wapi? Sobo kotendo koronza. Eh, una, una, mimi ninaitwa Lucas Mogaka, niko Nakuru lakini nyumbani kwetu ni Suneka. Nyumbani kwetu ni Mosocho. Nyumbani kwetu ni Nyangusu. Uwape na, nataka hiyo mabati pandolo ine. Nataka eh, unga ya, ya, ya kusia ya, ya, Yogo si ya unga ya Bukima Bukima. pandolo 6. Unawapea namba ya mtu mwenye location wachukue mpaka huko officially. So kitu iko sema huko mbali, hakuna kuna kwa Getembe, hakuna kitu kama au kwa sio Getembe. Pro Satan kwa Uhuru Superstore. Okay, continue, continue. Okay, ntate ngote Majidenda. mwacho murigereri. Ntate Majidenda. ngote mwacho murigereri. Ehe. Pako mwacho motegereri. Kita, wacha, hakuna kuongea. Toka hapo, toka hapo. Toka hapo. Oh, Shuka. Sakayo shuka. Aya. Sakayo aya, shuka. aya. Sakayo shuka. Shuka hapo. Tindi korwa so moito oyo. Onkorogo. Mama ke muntu. Onkorogo. Pako Toka uriache. hapo. Pako uriache Shuka. manye korwa. Wewe saka. Shuka. Pako uriache. manye Shuka, shuka, shuka chini. Toka, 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 toka hapo. Shuka chini. Niku Utasuka. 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 Rioka rirekere muri abantu batano. Utasuka. No never. We. Gisare. Gisare. Shuka hivi. Stop. Shika hii. Shika hii. Shika hii. Shika hii. Tiga kusalia Nime, bahati. nime, silaha yake ndio hii. Wi, wi. Silaha ndio hiyo. Shuka chini. Shuka chini. Takataka ya mtu. Bas. Bas, bas, bas. Sasa uko hapa. Uko chini, uko chini. Uko chini, uko chini. Eh, I, I, love, I love you so much. so much. Sindie, sindie. Onkorogo. Leo ndio ile siku ukikaa huko, ukokosa hii ndugu yangu, kwacha kwanza huko na haraka ya kwenda wapi? Ngono huko ndo unapita pita katiketi yetu. Tata undane mbuyore. Ng'aki okoro mwana omi. Victor Nunda. Nyumbani ni wapi? Kisumu ndogo ni iko mingi, kuna Kisumu ndogo ya Eldoret, Kisumu ndogo ya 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 ya, ya nini ya ya wapi? Kisumu Kisumu ni yetu. Ankorogo, muko na Kisumu. Kisumu Kisumu ni yetu. Kisumu ni yetu. Luo Nyanza, sisi ndio tunapea nyinyi Kisumu ndogo. Kisumu ndogo ira ikusinyararia. Oh, kisi, haya, nyinyi ni wezi mnaibia sisi machina. Una, wewe ni mwizi, unafanya nini hapa ndani na sisi ndio tuko hapa ndani ya Uhuru Superstore ndugu yangu. Unajua Kikisi? Ongea Kigusi. Nikikoko wene muibi, wene bo muibi. Aine muibi. Yani amine Eh. tete no mwebi maiga kose nkiokora Mbona maiga. unatubeba vitu vitu unasiku hata siku sikuamini. Unafanya kazi ya Uhuru Superstore. Hapa. Kazi gani? Kazi ya kubeba mzigo. Mtu ya mkono. Leo une, mune, leo hebu ambie watu like, tu- uko live ndani ya Getembe live. Eh, kwanza kwanza salimia, salimia. Salimia watu tu kwa mkono. Fanya hivi. Sema hi. Hi. Hebu niambie what Hi. Mapema. Aya, leo ambia watu wa, tumewaambia wachamini. Kama wewe ni kama wewe ukweli unafanya kazi hapa. Ambia watu huko leo ni nini kwa hapa Uhuru Superstore. So leo katika Uhuru Superstores na siku ya Kekusi, kekusi, omera bwana. Lero, lero ase Uhuru Superstore ne rituko ria Black Friday. Uh-huh. Ah, bona amagori nigo akeiri. Serious. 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 Ehe. Bono chicustomer nabo chigo Hiyo siku inakaa siku ngapi wanapunguza bei? Ile yani inakanga hiyo hiyo ofa inaenda mpaka wiki ngapi? ah, hapo kwa wiki sijajua. Ehe, wewe ni mgeni hapa. Kumbe Wa tatambua. wa wa wa. Eh, toka toka enda. Wi Enda. wi wi. Enda. Aye karua. Karua genda kuchiaja ye karua tibima. Karua tibima Ah, ya. ah, Kitu ya umuhimu Wi, wi, wi. yeye ni mgeni, ako sawa, ni mgeni, achelewa hii ofa ni ya siku gani? Tare kurasa. Hii ofa ni ya 8 hours. Wi. 8 hours. hours. Kutoka Na tisa naso mwaka oyo. tisa kubere, Ehe. tisa kubere mpaka saa 11. Chiko ikasa kumi na Sa- moja. Saini saa ngapi? Tata mama. Wacha, Baki. let me confirm. Ehe. Saini ai ipaka Confirm, confirm, pesa confirm. pesa pesa Wi, imeingia ah, pesa confirm imeingia hapa. hiyo tisa. Saini inaelekea saa saba. So anza kuhesabu. Saa saba mzima, nane mzima, tisa mzima, 4 hours remaining. Charles imagine. So Four kati ya hours. masaa manane imepaki saa ngapi? Chiatigere chitaika echinsa inye. Dakika, dakika Four, four minutes, four, four. imepaki 4 Four hours, hours, hiyo four ofa hours. ikufe. So mkitaka kuchelewa Saudi yenu Lakini tumesha sema. gakira manya omwanchi omorigereria manya iga manya ng'a Black Friday Uhuru Superstores niga ekoba kera omwaka otare Once. gwancha oraiche ase omwaka oyaye Sema one, sema one. Once paria Kumbuka Ngorogo, Ehe. kila kitu uko target. Yani kila kitu wewe nataka. Tumetoka wapi hapa? Eh? Hapa ni wapi tumetoka? Ai, wi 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 tiga gwako muito igo tiga gwako muito igo tabatari priki ine tanguchi Oso ine kiso. ngoso Oso kiso. Gaki, Tawanyare, gaki, tawanyare, gaki. tawanyare, tawanyare. Kifo imeogopa mimi. Omoito bwichisare Ehe, papa ehe. bono totete tokora iga Yes. Tuanze Tuga- turararunda ngai tokurunda gwe tuende tuende pande hii. Twende ga. Kwani nini yuko hapa? Eh, Kila obosi kitu. bwana. Eh? Obosi bwana. Eh? Obosi bwana nabwate. Okay. Leo inaitwa leo ngoa. Obosi bwana bwa leo. Onkorogo. Wale hii ni mafuta ya chipo. Mapema. Mnasema chakula chips ilikuisha. Charles imagine. Ndo. We, Ndo. chips. Hii ni 10 ama ni 20? E- ere 20 liters. 20 liters. Mapema. Cubic. 20 liters cubic. Ate chips imbate bete ya bure. Iko kwani huyu ni mama yako? Huyu ni mama yako. Churu superstore. Ehe. Mapema. Onkorogo, Ehe. before watu waanze kusahau, kila kitu anataka. Kerege ntota ete. Kila kitu anataka. Kerege ntota ete. Iko ndani ya wapi? Ouru superstore. Hii ni niko 50 follow hapa Onkorogo kutoka chini imepita pita huko. Yaani sasa angalia. Wi, wi, Hii ni wi, vitu wi, aina wi. mbalimbali hapa. Alafu sijui kama mnataka nini. TCU sote, kampuni sote eh, kama hii ni hii ni hii ni- hii ni pekee. Hii ni gani? Yani all of all of them zinapatikana ndani ya Uhuru Superstore. Yani Mapema. Onkorogo. Oh, wale watu ya kuchenga. Niliwaambia wale watu ya kufanya nini? Ehe. Eh? Ya gochenga. Eh, kuchenga nini? Gochenga mwili. Hii sasa ni nini kama inachenga? Gochenga familia. Ukitaka kujenga familia. Ndugu yangu hapa Soft what? Onkorogo. Ehe. Kitu ya muhimu ndani ya Uhuru Superstore, hata kama sio siku ya leo, ni wanauza in wholesale price. Charles Yani hata kama leo ikitoka, hata Kaki. kama sio siku ya leo, Kaki. Uhuru Superstore wanauza vitu yote. Mabe, toende nkoro, toende Hapa ni nkoro, hapa toende nimeogopa, nkoro. hapo nimeogopa kuna Makumbio, kisa. toende nkoro, Mnaweza tokora, kuniteka, tomaiti ya, mnaweza kuniteka, Toende nkoro, mnaweza yaye. tekwa kama Tanzania, Ngoteke ya. si ndio? Ngote. Si unaweza kuniteka. Mano riri uchi uri Who nugu. am untakeable? Maiga Who Uhuru can Superstore, take Super me Cheki, out? Soma Rebu. Who can Kaki take mwacho me? motegereri, uri Who, otando uchi. who Karati can gaye take kira. me? Ashe, who can take me? Who can take me? Ashe, Who can take pogo me. I am unpogable. Uhuru Superstore cio mwancho morigereria mwancho motegereria ando sipia sore na Yes. tore mapema Onkorogo. tate ngotebi kire gintu utagete No, no, Uhuru Superstore ciekero Onkorogo. Yani eh, kuna ngoma wanasema emonene nigakorwa ebinto. Omonene nigo akorua ebinto ao ao nonya naye gotagete ninchu Uhuru Sasa Uhuru Superstore. Superstore hausagi kitu moja. Straight. Hiyo ao ao hiyo mopogore pogore kwa Kijaluo. Karabaroki gochia nachire. Eh? Baoroki. Kumbuka hapa, wacha nikuonyeshe. Eh, Uhuru Superstore wanauza kila kitu unataka. Sasa tulichukua tulikupeleka kwa ile ma, nene, ile mattress ya Nkoroka nilikuonyesha ni wacha nikuchukue mali mattress yuko Nkoroka ni mtu mnyang'anyi, mdanganyifu hapa. Sasa hapa niko katikati ya mattresses. Ukitaka eh, hii inaitwa nini? Inaitwa nini? Sio pilo. Hii ni cushion. Wanasema hii ni cushions. Alafu wale watoto wanasoma, ukitaka mtoto akae na akili, yaani hata kama ame, hata kama elimu apitisi, angalia sasa mattress yenye iko na akili, akilala hapa anasoma smart. Kwa so wale watu mnaenda kufanya shopping ya back to school, ndugu yangu, angalia mattresses. Wale watu wanaingia kwa university Na warusi uni, ah, ah, watu harusi, wanafanya ah, harusi hapa, hapa ni kwa shule, eh. hapa ni kwa shule. Ehe. Sasa ukiwa na mgeni ndani ya nyumba, Wedding. new feature Wedding. katika historia Eh. ndugu yangu hapa, ukitaka 6 by 6 ukitaka 4 by 6 ukitaka 5 by 6 ukitaka ati whichever size Ang'oa, Yes. ati whichever ngoa Size. umesimama na na godoro ime- imesosana na wewe hii ni 5 si ndio? Eh, ni Hii ni 5. 5. Five by Kuna iko ferias ya ngoa ferias ya ngoa kwa Six by Kisungu six. uh, ferias Yaani mbali mbali. eh, Aina kwa, mbali. sasa kwa Kisungu Shaina au au. au au Eh. imba ile kwa mgoma wengo Alright, biyasana gaiga omwancho omorigere buna twakomanya ng'a Black Friday iga iga twaswere nsemeria abanto bari Yechi mattress. eh, onye mwakorire enyangi onye nobwate ebirengererio mwakora enyangi Eh, mimi nilifanya kitambo. nilifanya kitambo Nilifanya kitambo. mi ndio niko na hesabu Bona abamba libagochigokora bono iga bari ba bare bono muliro muliro. bari bagete hesabu Mattress buneye. eh Mhm. aiga ntubwate high High density density. nande ntubwate chitype chonsi Mhm. eh ntubwate 4 by 6 eh ntubwate by the way 5 by 6 6 by 6. 4.5 by 6 Mhm. 6 by 6 Mhm. eh ekero okorigereria iga iga bono buna eye iga by the way eh iga iga bono etore ensemeri ng'a abanto bari bono morero morero aiga ntobwate by the way high density kuna buna eye iga eye- Buneye igoikana sitokora ng'a esukuru. eye 4 by 6 Eye iga high eye density. high density eye Naende ekero okorigereria ekalenda yonsi eria otagete nigo okoyenyora. naende eye iga 6 by 6 by the way Ehe. igo na egetanda keri gionchokanene yaani korere nabo gonchokana buna origete iga iga eye 6 by 6 eh ntobwate chikala mbalimbali eh nabo igo chi size mbalimbali By the way, Wiza. ehe Ekero ngoko tirimbo kimate iga iga. ehe Oroche eye ni mattress etagete nonya na egetanda. iga Igo bas okobeka nse ehe kwarara buna otagete. Eh, ekero ntagete gaiga edirector yana kona gonchoka na ng'oro koborokia abana bari bakwenda school by the way January bari bagoswa form 1 Ehe. aiga more sorted Yes. nchekero nagorete buna ye by the way igo naiberetwe Hii inaitwa eh Tough. eh ye ye tough Ehe. eh yene ya abana be school nabo igo abana bari bare nona ase chinka eh ko- igo ntobwate chikambani mbalimbali chitype mbalimbali Nechikara mbalimbali chiri otagete. koreng'ana ririuga riri rirakogokia abasacha ntomaete muri gotaka binto bikogilta kiagera ogosabusia buna onkoroga chikabere iga nyomba Black ziko. Black is the best color. Yes. Togoswa ensemo eyende gaiga ekero gaiga gesare ndocha sora are buya sana nere Hapa Ehe. hapa nilikwambia uhitaji kitanda. Yes. Egento ogokora naende okobeka emattress yao nse, Ehe. origie agapiro kao buya iga obeke, Ehe. oko sambamba. Oko sambamba. Yes. Eh, iga ase baria banchete starehe siku hizi ntwateba nonya egetanda tari rahisi ogore. Eh. Ekero ore ime y'eduka ya Oru Super Stores Limited, be sure ng'a nigo ore sorted. Yes. Ekiagera chimattress echi iga bakoonia bono buna iga abwo 6 by 6 ndoche, Ere 6 by 6. 5 by 6 noere igoro igoro igoro, 4 by 6 noere gati iga abwo, eh, gokuna gosuka gocha nse, Kara yenye unapenda ekara ya onkoroga eye nanyenyorire eye emwamu eye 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 eye. Naye naka grade 6. Eh, eyo ni grade 6. Nzito. Nzito kabisa. Eh, iga emattress ekero kwanyegorire eh, onye tobwati pillow gose nonye kende okobekerera omotwe nabo orabuneke ebigoti ekiagera eh, Ni, ni ngumu sana. ni ngumu sana. Ni quality. Eh, igo netagete wrestling. Eh. Eh, eh, chinchiri okonyora ng'a nonye ase ensemo eria okonyora ng'a gose na Olympics nini gwacharoka gwaka ase ng'a mo. Eh, Nachi echiga nachi chibe. bakobeka. Yes, toaka inse obuneke ebigoti omanyete intwe locally iga iga, eground kia Gusii ege tokorema amaraba kwagwa amaraba igoro. Igo ekero ogosoa ekero origereretie iga iga in bulk nchigendererete gosoka, eh, omwancho omorigereria abanto mbagendererete kogora ebinto na ebinto ebi iga eh, nigo bikogorwa ase rigori ria nse iga iga bing'a Black Friday. Naende inyora ng'a korwa bono iga tobwate almost 4 good hours eh, korwa iga abwo totakuba tunafunga igo onye kore ase enka yao onye gotori Okoraneti gocha, Ehe. togotebi ng'a ayerera kora bwango, Mhm. chinsa tichikonyora. Gekoera bono iga twagotebirie ng'a nerituko ria Black Friday nekero ogochi konyora ebinto ebi iga ase rigori riakire omoroka kegima. Ndiri rigori riria kawaida, rigori Erianse. eri nigo rirusiri, Ehe. nigo ogochi konyora onye omo omo emattress buna eye iga onye yarenge 6000, bono ogochi koyenyora na 4000. Around Gose 5 35000, we never know. depending Yes. koreng'ana Koreng'ana Ne buna type. ne type, Ne company. ne quality, Yes. ne company, ne egento keria otagete. At the same time nabo okoeboria ng'a eduka eye ngai egotoka twaba na obwoba Oru Complex nigo egotoka ase ensemo eye iga ya Safaricom shop roundabout ya Amagacho Capital. ase Towers. Yes. Eh, naende amagacho naye Oru Complex nokobanyora na JM Towers nokobanyora buna ogoika eh, nabo okoigwa ng'a amakondo nabekire omoziki noro entertainment embarambamba mbaro eh, ntobwate abasanii abande abange zaidi abwo barache gogotumbuiza ekiagera na rero at the same time nkobutora tore ekeki Yes. eh, buna twaika kogamba nomo director nyene gose omonyene chiduka echi iga eh, nigo ateba ng'a ekero kwagorire ebinto ebi iga either bono gose na esukuru obwate iga iga boarding mbabwate means of transport Ekero Babu- kwagorire ini- ini ebinge ebinge tori ekemo okoirerwa Eh. ekero kwagorire bana chimaturisi iga obogorie echi chionsi iga Ehe. oko bakonyara koba bagokoirera goika aria ase otagete Ehe. ase ogoteba ng'a onye bono inche bono seito onyamoetereko for example Mhm. ntagete kobogoria ebinto ebi mbire bakanyamoetereko igo bakong'irera for free batari gonchachi gento kende gionsi. Chigari nchiroo amakorokoro na onye namabati kwagorire, chichuma kwagorire, enye namasi kwagorire, chipickup nchiroo, emegongoteni nero, onye kwagorire isenye ngotagete chiende daraja mbiri mbabwate amarundi, abanto bokoboko mbaro noche abasae buna bagwetumama, igo aye omorigereria otorigeretie bono iga noria ototegerete korwa ngaka bomwango zaidi, eh, so ase eduka eye iga ne ya Oru Super Stores Limited, the people's choice, buna botambe bateba ng'a guaranteed quality products at the lowest prices, but today is at the lowest, lowest, lowest prices. Karibu nyumbani. Omwancho omorigereria omwancho omotegereri nigo okoenyora korwa Getembe FM, Getembe TV, na ekero togenete gogotebia ng'a onye toraikera ase eduka ya Uru Super Stores, ikerana bono iga bwenyorere ebinto ebio ase rigori ense, gekora rituko riare ne rituko ria Black Friday, gochi konyora ebinto ebi iga ase rigori riare kegima, rigori riakire omoroka, rigori ria inse kegima, kento kende gionsi pi keria otagete, neba ng'a nobosie bwa amandasi, amafuta e chinyeni, ema chimattress, buna bono tore ase chinsemo chie chimattress, igo ogochinyora ase rigori ria inse kegima. Inche naroche ng'a aka nenchera nere gatari kaya. Bono aye egento togokora, nigo tokoruma iga iga, okobekania omaki, otoke na Kane kamoja. nkari kaya, eh, na inche ntagete ndigererie ng'a namna ki nkorara buya, Ehe. ase eng'encho omogaso Lakini Wiza, eh. nyinyi ni men, Eh. mko hapa. Ah, si nimekuambia kala yetu ndio babo Hiyo black. Nkorogo, babo Makopio, babo Lucas, Eh. nao togotarera egekosi eke. Yes. Echi echi eh, ladies more sorted inwe motaka ebinto buna ebi ebinto bire glittering ebinto ebiya kabisa eh, nensemo tore na eye chimattress igo ekero ogoswaga iga igo ogochinyora ase rigori ria nse eh, nabo igo rigori ria ngaki egima iga iga naende ekero kwagorire inyora ng'a nigo ore sorted eh, iga iga chi giveaway ne chinyinge chi reflector nchiro chi t-shirt nchiro eh, chikambani chichira korwa Bamburi buna bono oroche ng'agete pamba safi ya Bamburi eh, leo noere iga iga chikambani chi'amabere eh, Nuvita chikambani chikoni ebisuguti ne chikambani chinde chinyinge zaidi nochire iga iga kwa jumla Chiamasi nochire. yes Naende ake omonto nare isiko gari otagete kogacha gose namache aye gose togwata gose gwata festing. Ehe. Okometi ng'a naki nkonyora nonya na etangi gose omotungi. yes Esaidi eria ya moino nakorokia emetungi. Ehe. Ogochi konyora omotungi oyo iga ase rigori inse kegima. Ehe. Onyare kobeka amache ao tonya gotwara tangu tangu chinde chionsi igoro ya January. Ehe. Kiangasi gia January nkeri gogokuna bono. Amache omotungi omuya kabisa na ase rigori rianse eh, oroche iga mofix ziko ipande eh, na ebinto binde binge zaidi bigotoka ase ensemo eye iga ne ya ah, Uhuru Superstores Limited torase omogacho na Uhuru Complex na JM Towers mwanche omorigereria na omotegereria otorigeretie bono iga korwa ime ya Getembe TV eh, kero ntagete iga iga tushuke pale chini eh, ndio tujue shughuli nzima ikoaje ile pande ingine watu wamejishindia vitu gani igo ngwirana torasembe ebire bikenche ngoro kwa MC Wiza. Bakondoka Roselyn Gesare, nekero togokoira tokomanya ng'a mbinto ki okwenyorera ase bono iga naende eofa nere eyio ere iga. Boraigwe nonye ne etishirt, eh, boraigwe nonye na obosie bwa bosa, ikerana, kora bwango oikerane ase amagacho a Uhuru Complex. Naboigo JM Towers. JM Towers. Ime ya Uhuru Superstars. Omogusii mwakono Uhuru Superstars naende yakoretire Black Friday Black Friday nechitariki ya emerongo ebere na isano na isato chi'omotinyo iga o ikomi na rimo Ninche bwekumborere ebinto ase amagori ayio akire omoroka, buna bono ebinto biria bi'oboagachi buna amabati, emisumari, chisimiti, chichuma ne chirangi egati y'ebinto binde ebinge. Boigo, ninche bwekumbore chindagera buna bono amasio y'amandasi, aria y'okoruga, emechere, chisukari, amaguta ye ching'eni, Egati y'amamunyoro ande amange ayore kumborera ase rigori ria mobuko, binto boigo biogotumeka ase enka buna bono chisabuni, chitishu, chipampers, egati y'ebinto ebinge biogotumeka ase enka ase rigori ria mobuko. Ninche bwekumborera aya onsi ye chitariki emerongo ebere na isano na isato yaani Black Friday ime ya Uhuru Superstores. Omogusii mwakono Uhuru Superstores naende yakoretire Black Friday Black Friday nechitariki emerongo ebere na isano na isato chi'omotinyo iga o ikomi na rimo ninche bwekumborere ebinto ase amagori ayio akire omoroka buna bono. Chichuma ne chirangi egati y'ebinto binde ebinge. Boigo ninche bwekumborere chindagera buna bono amasio y'amandasi. Chisukari, amaguta ye ching'eni, egati y'amamunyoro ande amange ayore kumborera ase rigori ria mobuko, binto boigo biogotumeka ase enka buna bono chisabuni, chitishu, chipampers, egati y'ebinto ebinge biogotumeka ase enka ase rigori ria mobuko. Ninche bwekumborera aya onsi ase chituka chia Uhuru Superstores ime y'omochie obosongo. Rituko neyuma ye chitariki emerongo ebere na isano na isato yaani Black Friday. Tebia omosani atebie omosani twenyorere amamunyore ye Christmas genkio ime ya Uhuru Superstores. Omogusii mwakono Uhuru Superstores naende yakoretire Black Friday Black Friday nechitariki emerongo ebere na isano na isato chi'omotinyo iga o ikomi na rimo ninche bwekumborere ebinto ase amagori ayio akire omoroka buna bono ebinto biria bi'oboagachi buna amabati emisumari chisimiti chichuma ne chirangi egati y'ebinto binde ebinge boigo Ninche bwekumbore chindagera buna bono amasio y'amandasi, aria y'okoruga, emechere, chisukari, amaguta ye ching'eni, egati y'amamunyoro ande amange ayore kumborera ase rigori ria mobuko, binto boigo biogotumeka ase enka buna bono chisabuni, chitishu, chipampers, egati y'ebinto ebinge biogotumeka ase enka ase rigori ria mobuko. Ninche bwekumborera aya onsi ase chituka chia Uhuru Superstores ime y'omochie obosongo, rituko neyuma ye chitariki emerongo ebere kono. Uhuru Superstores naende yakoretire Black Friday, Black Friday, ne chitariki 23 chi'omotienyi oiga o ikomi na rimo. Ninche bwekumborere ebinto ase amagori ayio akire omoroka, buna bono ebinto biria bi'oboagachi buna amabati, emisumari, chisimiti, chichuma ne chirangi egati y'ebinto binde ebinge. Boigo ninche bwekumborere chindagera buna bono amasio y'amandasi aria y'okoruga, emechere, chisukari, amaguta ye ching'eni, Egati y'amamunyoro ande amange ayorekumborera ase rigori ria mobuko, binto boigo biogotumeka ase enka buna bono chisabuni, chitishu, chipampers, egati y'ebinto ebinge biogotumeka ase enka ase rigori ria mobuko. Ninche bwekumborera aya onsi ase chituka chia Uhuru Superstores ime y'omochie obosongo. Rituko neyuma ye chitariki 23 yaani Black Friday. Tebia omosani atebie omosani twenyorere amamunyore ye Christmas genkio ime ya Uhuru Superstores. Omogusii omwaka ono Uhuru Superstores naende yakoretire Black Friday, Black Friday, ne chitariki 23 chi'omotienyi oiga o ikomi na rimo. Ninche bwekumborere ebinto ase amagori ayio akire omoroka, buna bono ebinto biria bi'oboagachi buna amabati, emisumari, chisimiti, chichuma ne chirangi egati y'ebinto binde ebinge. Boigo Ninche mokumbore chindagera buna bono amasio y'amandasi aria y'okoruga, emechere, chisukari, amaguta ye ching'eni, egati y'amamunyoro ande amange ayorekumborera ase rigori ria mobuko. Binto boigo biogotumeka ase enka buna bono chisabuni, chitishu, chipampers, egati y'ebinto ebinge biogotumeka ase enka ase rigori ria mobuko. Ninche bwekumborera aya onsi ase chituka chia Uhuru Superstores ime y'omochie obosongo, rituko neyuma ye chitariki 23 yaani Black Friday. Tebia omosani atebie omosani twenyorere amamunyore ye Christmas genkio ime ya Uhuru Superstores. Omogusii omwaka ono Uhuru Superstores naende yakoretire Black Friday, Black Friday, ne chitariki 23 chi'omotienyi oiga o ikomi na rimo. Ninche bwekumborere ebinto ase amagori ayio akire omoroka, buna bono ebinto biria bi'oboagachi buna amabati, emisumari, chisimiti, chichuma ne chirangi egati y'ebinto binde ebinge. Boigo Ninche mokumbore chindagera buna bono amasio y'amandasi aria y'okoruga, emechere, chisukari, amaguta ye ching'eni, egati y'amamunyoro ande amange ayorekumborera ase rigori ria mobuko. Binto boigo biogotumeka ase enka buna bono chisabuni, chitishu, chipampers, egati y'ebinto ebinge biogotumeka ase enka ase rigori ria mobuko. Ninche bwekumborera aya onsi ase chituka chia Uhuru Superstores ime y'omochie obosongo, rituko neyuma. Pole pole bwana. Sasa niliambia watu hapa ndio Uhuru Superstore. Tuko nje yake. Sasa angalia, hii ni shopping. Kila mtu shopping, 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 shopping. Ehe. Sio kwa wacha kupoteza watu. Wacha kupoteza watu. Yaani sasa angalia watu walisikia mapema, wako na akili, waliamukia. Sasa angalia. For example, mete ne shopping ya mondo. Sote sio ipe Ingine hapa, kuna kila, pale. kila mtu na yake na yake na yake. Sasa ulokipata mtu kama huyu amefanya shopping ya stock ya Krisi. Hii ni kama ni ya duka hii. Angalia nyuma yangu hapa ni stock ya Krisi. Amejishikilia tissue. Kumbuka mafuta, ehe, kuna nini afya. Yaani kuinja inaitwa. sema shopping kwa pamoja, Hiyo yote ni hiyo shopping. Hiyo yote. Kama sasa hapa angalia kwa bokre buya mong'ina Eh? kwa bokre buya Nabokire buya. ing'a kikorokwa Nchieni. Cheni, imagine leo uko ndani ya Getembe TV live, angalia salimia hivi. Uko ndani ya Getembe. Say hi. Unajua Getembe TV? Hapana. Naiona tu kwa TV. Leo sasa wewe watu wanakuona ndani. Sasa wacha kuona. Leo unaonekana ndani ya TV. Hebu salimia watu huko. Umetoka wapi Cheni? Mimi natoka Nyakoe. Hapana, siwezi ongea saa hii, niko na shughuli. Mimi ni Mkristo, siwezi fanya hivyo. Mtu wa kanisa, mama wa kanisa, nifanye hivyo eh? Mimi naenda kanisa Kengenyeria, ndio Teo district eh. Na kiki mam. Waigorire shopping yao gose mbona goswa? Mbono gosoa ndigere iga tindagora kende. Ingia kwanza. Sawa, ingia ingia. Ingia kwanza. Tutaongea baadaye. Yes. Eh, sasa umeona? Tumegerete konya gochoma nchoma rigerio mwachoma tegareri Ehe. na gosona kwenyorera ebinto bia basirigori ese kegima Officially. nawe nyakore isiko gari na bogocha wenyorera ebinto ebiga sirigori riakire omoroka Nimefanya calculation. Eh. Nimepaki 4 hours. 4 hours. 4 hours. Yes. Hii offer ikufe. Baidi chile chizo chisa ino mwachoma tegareri, Angalia kama huyu mwachoma sasa, angalia kama huyu. rigerio, Habari yako? ebinto Hebu kuja, biao. kuja tu, kuja tu. Eh, habari yako? Bokre buya. Nzuri. Eh. Eh. Ngoro kwa Onchiri. Eh. Uko ndani ya Getembe TV. Eh. Uko ndani ya Getembe TV. Uko ndani ya Getembe TV. Yes. Eh. Salimia watu wanakuona. Eh. Unajua Getembe? Eh. Leo- Kabisa. leo- Hata nimekataa sikia naitwaje? Naitwaje? Kuna jina yako nimesaka sikia wewe kwa Kitembe sana. Mko pia serikali. Eh. Okay. Hii watu wanakuwatch ndani ya Getembe. Eh. Kumbe Nyumbani ni wapi? eh Ogembo. Eh. Eh, Sokoro, bwana gwasoire gose kwegorire ebinto uyu ni onkorogo Onkoro. Hata mimi nakusikia kwa kwa radio. Mwanone. Aki mwanone mbona akonyori. Eh, hata nanje ngorigeti kwanya gokwana na maiga. Eh, Rieta nengoro kuonjiri. Onchi, onchi. Onchiri. Kwana ndio kwa kwani. Eh, Onchiri. Eh. Leo unakuja kufanya nini hapa ndani ya Kisii? Leo nimesaa kuja kununua vitu wa Uhuru Superstore. Eh? Na cha kogore mtu kwa Uhuru Superstore. Mbona umekuja leo? Leo kwa sauri nimesasikia kuna sawati huko Black, Black Friday kuna sawati mingi huko. Eh. Umeingia ndani ama unaingia? Saa hii nimesaingia. Eh. Hebu tuambie siku ingine na siku ya leo. Eh. Bei ikuaje? Ah, bei iko sawa. Iko sawa. Eh. Kama kuna mtu huko nyumbani anakurejelea Anangoja anasikize kwanza ndio akuje, utamwambia nini? Black Friday leo nini iko hapa? Hii ni Black Friday. Uhuru anauza unga ya pembe bei rahisi, upendo bei rahisi, sukari bei rahisi, sabuni, kila kitu. Are you people? Eh, ye, no. Hauna peopleless. Hujaoa? Msichana. Si umeokolewa. Gote nora. Gote nora. Atumuokolee. Utanifanyia shopping? Eh. Mimi nataka shopping ya gari, gari inakuja inabeba. Kwani iko nini? Si hata mimi nasemesa ingia huko nifanye. Karatiga, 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 karatiga. Anyway, thank you very much. Karatiga. Tumekutakia shopping nzuri ndani ya Black Friday. Eh, mako piyo. Ehe. Natara gari. Hebu kuja hapa, kuja hapa, kuja hapa. Babwata masi akoro kulea. Kuja hapa. Unaogopa wasichana? Akoro kulea. Bona masi akoro Onkorogo, onkorogo. Wacha kwanza. Ni mwanaume gani anaogopa wasichana? Si ndio huyo ametaka ku- anaona pia anaanza kutoroka. Karibu atoroke. Haya, kitu namba 2. Eh, kuna maendeleo mingi unaweza fanya Kenya hii. Unaweza fuga, unaweza fuga nini? Fuga nini? Kuku. Kuku unaweza fuga, Nyuki. unaweza fuga, Nyuki. unaweza fuga. Yaani yeye hajawahi ona hiyo vitu Unajua yote. nyuki ni free. Hata haitaki mbolea, Yes, haitaki dawa. Yeye hajawahi ona yote, anakuja kutufugia mandefu. Anyway, kwa bokre buya. Yes, mbuyande. Eh, na niko kuona neke kusivya sana. Kikoroko. Ngoro ku Lawrence Mosoti Nyamwamu. Ngoja niwalete. Lawrence Mosoti Nyamwamu. Lawrence Mosoti Nyamwamu. Mosoti Nyamwamu. Yes. Nyamwamu nasikia ni jina ya wamama. Mbona unaitwa Nyamwamu? Nyamwamu si jina ya wamama. Nyamwamu ni jina ya wanaume inamaanisha mtu mweusi. A black man. Sasa wewe vile uko hivi. Wewe ni mweusi kweli? Mimi ni mweusi. Eh, asa kwa kama kwa ni naona ni lea premium fra. Wacha kwanza. Unafanya nini hapa? Ah, mimi nimekuja nimewaletea unga ya Lea Premium. Eh, maybe mlikuwa mnaijua ama wengine hawajaijua sana. Leo? Lea Premium. Lea premium. Ama ya ugali? Eh, kuna ya ugali na ya kupika. Mm. Kuna ya ugali na ya chapati. Yes. Haya, mbona? Mbona ni ninunue premium leo? Eh, mbona ununue Lea Premium leo? Ah, kwa sababu ni unga mzuri. Ah, ni unga ambao na uko cheap leo kwa bei nafuu na ni unga ambao ukipika chapati zake they are very smooth, yani ziko soft na pia zinaweza kaa kwa muda kama hazijaharibika. Okay. Yes. Sasa for example kuna mtu pale nyumbani anakuangalia. Yes. Muntu nali siku wale kuligele tio tata wacha kugoroba siku wale ya premium. Yes, yes. Na hata kitoko robo siku sene pandu. Eh. Akira goroba sio beganiki moko mo gift. Kuna gift Okay, obosie ebundle omonto gakoimokia obosie ebundle ntobwate ekwenda buna eye, eye apron chire ororo, gokoimokia chibundle isano, ntobwate chikwerende tokoenana chi t-shirt, naende ntobwate ekwerende chikobi nchire ororo, gokoimokia chibundle isano gochia igoro, yes. Naende rigori riaye. Chibundle isano nigo okonyora egopi kwanyora egento buna eke iga baria bagokora Yes. ebiasara, Yes. baria babwate ritong'o riabo iga aria, yes. Yes, eh. Eh, sasa leo sasa ngoja siku zingine. Ongea siku ya leo Siku ya ndani ya leo. Uhuru Super Ndani ya Uhuru Super Stores. Bei yenu ya Unga leo- yenu. Leo iko aje? Bei ya leo inakuanga basically 1980 but kwa leo unaipata at 1800. Eh, ingine ilikuwa 1940, sasa unaipata na 1740. Eh, bei mama wameshukisha saizi na kila kitu iko kwa bei nafuu. Eh, unaona kama ilikuwa 1980 saizi unaipata na 1800. You are saving almost a thousand. Eh, kitu ufanye ndugu yangu. Yes. Siweni mtoto yangu. Yes. Enda niletee kitu ikiwa hapa ndani ndio nishike. Sasa nashikaje nini priva? Nikuje na kitu kiwe iko hapa ndani. Enda niwekee kitu hapa. Enda nimekutuma. Enda uniletee niweke ndani hivi nibebe. Na utuambie watu hapa tuko live. Eh, kumbuka hapa. Yaje. Gesare. Yes. Gesare. Mimi. Gesare. Yes. Gesare. Yes. Gesare. By the way, omonto nare konya koboringa, eruti ekogenda iga amo nere yeye iga. Ukifika Kisii Town, kwanza iko CBD. CBD. Kama hapa around na KTRH. Hebu sema KTRH kwa kifull. KTRH in full. Sasa unafikiria pale mtu nje ajui KTLH ni nini? Wewe sema KTRH ni full. Kuna mwenye ajui KTRH. Ni Kisii Teaching and Referral Hospital. Round about. Eh, eh, Ndio hapa, round apart. Mkono yako ya kulia ndio sisi tumesimama hapo officially. Ina, ina, Konyoranga abanto mbaichire sana isiko abwo. Ehe. Sikina bogendete kobe kugali. Ehe. Nekero goika borigerie eduka erikire ng'a Uhuru Super Stores Limited. inaitwa- Ero goswaime, Ehe. nabo kwanyorera ebinto ebi nerigori riotagete. inaitwa JM Tigangotebi, tigangotebi, tigangotebi ncheye mutawasi. Papa pupa mama. Ketembe no tore gaiga raifa. Okay. Uja Ekero mako tate kasi. kogora ebinto buna bono Uja yogori. mako kasi. Buna bono yogori. Eh, kwa bokre. Mbuya tore. Eh. Mbuya tore omogambi. Nyamuya ngorokwa oyo mu- nyamuya ngorokwa oyo mugire seito metamayo riabore. Eh. Ngokore egasi noru superstores. Eh. Eh. Hapo ndio kwetu. Eh. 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 Mimi ni askari wa dispatch. Eh, Jerome Gusi. Eh. Inche no musigari ongwana ne mesigo ekera customer chiagorire. Nachekie emesigo ye customer yagorire gose mbiyere buna nyegora. Nanye check. Eh. Kama hapo uko na file. Eh. Hii ni form. Yes. Unaona vile imeandikwa ndani. Ndani Ehe. buna byali ikume. Na make sure muna byacha. Verification. Verification. Na verify. Bune customer yagora nye sukari 20 k 25 kg na run 25 kg. Inamaanisha inaweza kuwa mistake. Inaweza Imetumwa, eh imeleta kilo ingine. eh because ka- kasaba eh, kiagere gasi ne nyinge nabo oranyore egento kiaga kiachire ode ng'ao nerie keri kieng'ao giachira igo bono goika mbibeke buna biacha buna ecustomer yagora nabirigi nabibeka amo kogocha kwanyora ebinto biao mbuya bire nakobekera egari yao kwagenda Kiustaarabu. eh Eh, leo uko ndani ya Getembe TV. Yes. Unajua Getembe TV? sawa kabisa Umewahi angalia? Sawa. Sasa leo hii hakuna kuangalia. Leo ume, umeangaliliwa ndani. Mokoni hapa iga. eh Ehe. mbuya mono mbuya mono mbuya mono eh Ningetaka usalimie watu nyumbani hata watu watano nyumbani bwana. inka abantu bonsi baria bore nabakwaniri mochenwa metamaywa mwensi pi naende kobakera gesima abantu banyansiongo wodi kobakera mbuya mono kabisa motoeti bosoku mogatugekera matiang'i Yaani mkizina siasa. Anyway, leo ni siku ya kipekee. ya Black Friday Ongea na mtu ako nyumbani huko. eh natebire abantu baito bachire abande koruria bora abanyabiasara bachire bagorire ebinto banyorire magori are ense buna bono esukari etwoni 6450 Ilikuwa ngapi kitambo? kitambo ilikuwa 69 69. bono ere 6450 Hiyo shilingi 400 yote. yote Umewachiwa. nimewachiwa Ehe. bono Hebu niambie ukinifanya shopping vitu mingi. Eh. Unatokaje hapa na tukaenda pesa ngapi? buno okogora ebinto ebinge buno okonyora ediscount enyinge Haya, nikitaka kufikisha nyumba kutoka hapa mpaka nyumbani mnalipisha pesa ngapi? hakuna pesa unalipishwa buno okogora ayo ogoteba ebinto ogokoberwa ayo ogendeka bikorodi gari wakirwa esimi ebinto biabeire ango onye korare onya kwerora enchera otauka ase eduka yao tokoe emesigo nayo ocheki Wape direction. eh wape direction vile wanakucha Thank you very much ndugu yangu. Fanya Mbuya- kazi ingine hapa. mbuya mono. Umesikia vile amesema? Yes. Huyu ni soja hapa ndani ya Uhuru Superstore. Kazi yake sio kazi mingi, ya kuhakikisha vile wameandika kutoka huko iko sawa na kulinda mizigo ya customer. Yaani mtu wa muhimu hapa ndani ya Uhuru Superstore ni customer. Na kitu amesema, ukifanya shopping hapa, maneno ya kutafuta eti taxi uichukue vitu kwenu marufuku. Niko bakoirire ebinto ebi kwagorire Aha. kasi otagete for free bari gogochacha gento kende gionsi. Transportation. For example, wachire gwakorire shopping yao barorire ng'ate goisanana ne e bike Aha. ne shopping enyinge gwakorire kegima Aha. bakobekera egari yabo banyara kuba bagokoirera goika bwo Live. aria ase otagete. Eh, nimeona Mongina, Mongina kwa bokrebu ya salimia mimi. Mokwaniga. Salimia mimi Mongina yawa. Eh, Mongina. Kuja tu hapa kwa bokrebu ya. Ing'aki koteba. Eh, unajua geuka hivi, geuka hivi. Leo hapa huko ndani ya Getembe TV, angalia huko. Watu wanakuwatch Getembe TV live saa hii. Unajua Getembe TV? Hujawahi jua. Ing'aki korokwa. Evelyn Nyaboke. From where? From Kiogoro. Kiogoro hapa. Kiogoro hapa. Eh. Kwa MC Walter. Eh. Kijana yangu. Eh. Umekuja kufanya nini hapa? Nimekuja kutembea nitafute mafuta ya mboga. Mbona umekuja leo huku kupita taksi mwingine? Nilikuwa napita tu. Nikaona nipitie kwa duka. Umesikia hapa kuna ofa. Ume iga ocheke riga rigoro renga niki kerie kiya kerakogokie onyare konyora koba gokonyora ase rigori rise kegima. Bono iga rero rituko ria rero Uhuru Superstores nigo babwate rigori rike rise kegima onye na esabuni otagete tari buna riri ria kawaida bono nigo babutorete omong'ina. Onye na esukari onye gotete chikiro ibere tori gochikonyora rigori riri ria kawaida korwa magega. Bono rere bakwererete kegima ebariagete emeroka ase eng'encho bono ebatete gocharia aye buna ecustomer yabo. Yes, thank you very much. Tunakusakia shughuli smart. Kumbuka nilikwambia wololololo, leo wamekuja tena, leo wamekuja tena. Asante mama. Asante. Yule jamaa wa wewe, we leo, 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 lea anataka kulea sisi, anataka kulea sisi, anataka kulea sisi. Kumbe ndio hii. Officially, officially, ofisi ya ng'oa. Yaani kulea ni kulea watu. Hii yote ni yangu. Hii pia ni yangu. Amenipea hii for free na pena ameangoa. By the way. Yes. Hii ni ya kupika ama ni ya ngano? Hii ni ya kupika. Okay. Hii umenipea ni ya ngano ama ni ya kupika? Hii ni ya kupika ugali. Yes, thank you. Sasa hii ni pesa ngapi? Hii inauzwa 150. 150. Yes. Na umeamua kusema mako pia serikali lazima akule leo. Akule leo. Nimepata hii. Yes. Na ukasema mrefu kama huyu angalia. Pia yeye apate ya lea ya ugali. Kuna Chipampas egativi ndebinge byogutumika sinka ase rigori ria moboko ninjubwikumburira ya onsi ase chituka cha Uhuru Superstores ime yomochi obosongo rituko ni iyuma yechitariki ya 2053 yani Black Friday tebia omusani atebia omusani twenyorere amamunyure ya Christmas genkio ime ya Uhuru Superstores. Omogusi mwakono Uhuru Superstores naende yakoretire Black Friday. Black Friday nechitariki ya 2053 chiomotinyo iga o 11 nincho bwekumbulire ebintu ase amagori ayo akire omoroka buna bono ebintu biby'obwagachi buna amabati emisumari chisimiti chichuma nechirangi egati ebintu binde ebinge mwigo nincho bwekumbura chindangira buna bono amasiri amandasi aliyokuruga emechere chisukari amabuta y'eching'eni egatema munyuranda mange ayore kumburira ase rigori ria mobuko bintu bigo byogutumika ase buna bono chisabuni chitishu chipampas egati ebintu ebinge byogutumika ase nka ase rigori ria mobuko nincho bwekumburira ya onsi ase chituka cha Uhuru Superstores ime yomochi obosongo rituko ni iyuma yechitariki ya 2053 yani Black Friday tebia omusani atebia omusani twenyorere amamunyure ya Christmas genkio ime ya Uhuru Superstores. Omogusii mwakono Uhuru Superstores naende yakoretire Black Friday Black Friday ne chitariki 23 chi'omotienyi oiga o 11 ninche bwekumborere ebinto ase amagori ayio akire omoroka buna bono ebinto biria bi'oboagachi buna amabati emisumari chisimiti chichuma ne chirangi egati ebinto binde ebinge Boigo, ninche bw'okombora chindagera buna bono amasio y'amandasi aria okoruga, emechere, chisukari, amaguta ye ching'eni, egati y'amamunyoro ande amange ayore komborera ase rigori ria mobuko. Binto boigo bi'ogotumeka ase enka buna bono chisabuni, chitishu, chipampers, egati y'ebinto ebinge bi'ogotumeka ase enka ase rigori ria mobuko. Ninche bw'ekumborera aya onsi ase chituka chia Uhuru Superstores ime y'omochie obosongo, rituko neyuma ye chitariki 23 yaani Black Friday. Tebia omosani atebie omosani twenyorere amamunyore ye Christmas genkio ime ya Uhuru Superstores. Omogusii mwakono Uhuru Superstores naende yakoretire Black Friday Black Friday ne chitariki 23 chi'omotienyi oiga o 11 ninche bwekumborere ebinto ase amagori ayio akire omoroka buna bono ebinto biria bi'oboagachi buna amabati emisumari chisimiti chichuma ne chirangi egati ebinto binde ebinge Boigo, ninche bw'okombora chindagera buna bono amasio y'amandasi aria okoruga, emechere, chisukari, amaguta ye ching'eni, egati y'amamunyoro ande amange ayore komborera ase rigori ria mobuko. Binto boigo bi'ogotumeka ase enka buna bono chisabuni, chitishu, chipampers, egati y'ebinto ebinge bi'ogotumeka ase enka ase rigori ria mobuko. Ninche bw'ekumborera aya onsi ase chituka chia Uhuru Superstores ime y'omochie obosongo, rituko neyuma ye chitariki 23 yaani Black Friday. Tebia omosani atebie omosani twenyorere amamunyore ye Christmas genkio ime ya Uhuru Superstores. Omogusii mwakono Uhuru Superstores naende yakoretire Black Friday Black Friday ne chitariki 23 chi'omotienyi oiga o 11 ninche bwekumborere ebinto ase amagori ayio akire omoroka buna bono ebinto biria bi'oboagachi buna amabati emisumari chisimiti chichuma ne chirangi egati ebinto binde ebinge. Right, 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 right. Buya sana omwanchi omorigereria o Getembe TV n'ensemo enyegene ya Getembe Radio 102.7 ekiungano ekia mwamogusi. Eh, buna twaika gokomanyia rituko eri iga aria rero being a Black Friday eh, nigo tore live korwa ase omochie oyo iga nobogatagati bw'omochie oyo iga noyo obosongo ase eshuguli enene egendererete ase chiofisi chire magega iga iga. Inyora ng'a rituko eri iga ria rero abanto nigo bakwenyorera ebinto bire ebinge ase rigori rianse. Inyora ng'a Black Friday Nerituko erimo rioka rikoba ase omwaka, ase enchera eyemo y'ogochengera omogusii, na buna abeire gakoreta obuya bwaye ase eduka eye iga neya Oru Superstores Limited. Inyora ng'a rero nabo kwenyorera amasio okoruga, amasio amandasi, at the same time nabo kwenyorera chisukari, nabo kwenyorera emechere, nabo kogenda gari onyare kwenyorera boigo amabati, oenyorere chisenyenge, oenyorere chitangi chi'amache, oenyorere boigo nonye ne chichuma, na ebinto binde ebinge kegima bikonigwa kianda gia ikomi ase rigori ria nse kegima gaiga. Inyore ya Getembe TV na Getembe Radio ekero tore live koruga iga ase eroundabout ne ya Kisii Teaching and Referral Hospital. Ekero gwaikire ase roundabout ya Kisii Teaching and Referral Hospital on your way buna omonto ogotira gochi ase main stage ya Capital gati gati iga buna okobanyora ekero kwabanyorora oro onyare gokora shopping iga ase rigori ria nse kegima gaiga. Entagete toire nase chiofisi chinene chia Oru Super Stores Limited, koruga abwo tomanye ng'a obonchoreria naki bwakorekire, naende buna twagotaria noroche ng'a amang'ana nigo agenderete ase enchera engiya kabisa. kabisa gaiga. Inche nkorokwa ng'a MC Wiza, eh, acha twingie madukani kidogo tokoirana, eh, togochia gosanga boigo na baria abatorigereretie na baria batotegererete, erinde tomanye ng'a baria banyarire kogora ebinto, amagori naria kawaida gose amagori nigo anyarete koba kagokeigwa kianda gia ikomi. Ase amagori ayio akire omoroka, buna bono ebinto biria bi'oboagachi buna amabati, emisumari, chisimiti, chichuma ne chirangi egati y'ebinto binde ebinge. Boigo ninche mokumbore chindagera buna bono amasio y'amandasi aria y'okoruga, emechere, chisukari, amaguta ye ching'eni, Egati y'amamunyoro ande amange ayore kumborera ase rigori ria mobuko, binto boigo biogotumeka ase enka buna bono chisabuni, chitishu, chipampers, egati y'ebinto ebinge biogotumeka ase enka ase rigori ria mobuko. Ninche bwekumborera aya onsi ase chituka chia Uhuru Superstores ime y'omochie obosongo, rituko neyuma ye chitariki 53 yaani Black Friday. Tebia omosani atebie omosani, twenyorere amamunyore ye Christmas genkio ime ya Uhuru Superstores. Omogusii mwaka ono Uhuru Superstores naende yakoretire Black Friday Black Friday ne chitariki 25 chi'omotienyi oiga o 11 ninche bwekumborere ebinto ase amagori ayio akire omoroka buna bono ebinto biria bi'oboagachi buna amabati emisumari chisimiti chichuma ne chirangi egati ebinto binde ebinge boigo Ninche mokumbore chindagera buna bono amasio y'amandasi aria y'okoruga, emechere, chisukari, amaguta ye ching'eni, egati y'amamunyoro ande amange ayore kumborera ase rigori ria mobuko. Binto boigo biogotumeka ase enka buna bono chisabuni, chitishu, chipampers, egati y'ebinto ebinge biogotumeka ase enka ase rigori ria mobuko. Ninche bwekumborera aya onsi ase chituka chia Uhuru Superstores ime y'omochie obosongo, rituko neyuma ime ya Uhuru Superstores. Chisukari, amaguta ye ching'eni, ebinto biogotumeka ase enka ase rigori ria moboko. Ninche bwekumborera aya onsi Ase chituka chia Uhuru Superstores ime y'omochie obosongo, rituko neyuma ye chitariki emerongo Tebia omosani atebie omosani, twenyorere amamunyore ye Christmas genkio ime ya Uhuru. Okay, buya sana omwancho omorigereria nomwancho omotegereria ogetembe FM 102.7 ekiungano ekia mwamogusi buna twaika 10 chiwaye 12 chiwaye ensemo eyende tobwate coating by the way chi cover mat eh, korwa ari crown paints ngotoka chire ase aya iga Nabo okonyara kwenyorera ewheelbarrow eye iga, nabo iga enyare koba gegokonya ase mchengo yao. Korwa Uhuru Super Stores, ekero bono ogochia gochinyorera iga, rende bono onyare koba gokwana ki ng'a omoroka ekegima. Na ekero okorigereria iga gochia moino iga iga, onye gotagete onye ne onye otagete koba korina akandoo konsi, nabo okonyora erangi eye iga, ndoche ng'a eyere ere 4 litres, erangi ye chilita inye. Na ekero kwanyora erangi eye iga, nabo okonyara koba. Beautiful. Na ekero nakoenda keria ng'a onye gotete erangi ende yonsi korwa Uhuru Super Stores nigo okwenyorera gekora bono iga iga nigo babwate emachine eye ekoburukania chirangi chiria otagete abwo abwo na gokoa erangi eria otagete gose naki. Nikirudi ingia amarindiro? Kwabatebirie amarindiro? Nkwabatebia amarindiro bori? Okay, no problem. Hadi ang'oa. Hadi ang'oa. Kila kitu inauzwa ndani ya rangi. Nails, chi chi chimisumari. Kuna normal nails. Okay. Kuna steel nails. Okay. Yote inapatikana wapi? Nje ndinagotebi. Steel nails. Okay. Yote inapatikana wapi? Nje ndinagotebi. Riga eh, omorango oria naende ochia oigoka omorango oria naende ochia obaroka gaki Ukitaka barbed wire, taka barbed wire. Ouru Superstores Ouru Superstores Ouru Superstores Ouru Superstores Ehe. Noroche echire chige all sizes. Eye ne size ekobwatia, eye ne size enene, na ekero ngokorigereria this one here. Echirende mapema. Eh. Nekero ngogotebia ng'a aye omonto otagete koagacha gose mwogari, otagete chichuma chi'oboagachi, otagete chiseng'enge, buna bono echimega iga nere iga. Chiseng'enge, nigo okwenyora korwa ase eduka ya Uhuru Super Stores. Rire inse kegima. Naende mono ng'endete gokoiyoria ng'a Getembe FM aye origetie Getembe TV, rituko ria rero nigo okoyenyora ase rigori rire inse kegima, Makobi ya rigori njua, ria kera njua ya. omoro. Gotete amafuta echinyeni nokoyanyora iga iga. Onye gotete kwebanga echristmas, niga iga ogocha bwebangere. Gekora bono. Ase nomaete kobogoria. Maki. Abagusii mwensi pi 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 pi. Abagusii. Togwonyore. Gaki mwensi. Togwonyore. Mwensi. Togwonyore. Togwonyore. Raundi eye. Yaani Uhuru Superstore leo ndio ile siku imefanya ile kitu. Imechinja kuchinja, si ndio? Haki. Imechinja kuchinja. Omogusii Kono Uhuru Superstores naende yakoretire Black Friday Black Friday ne chitariki 23 chi'omotinyo iga o 11 nincho bwekumborere ebinto ase amagori ayio akire omoroka buna bono ebinto biria bi'oboagachi buna amabati emesumari chisimiti chichuma ne chirangi egati ebinto binde ebinge Boigo, ninche bw'okombora chindagera buna bono amasio y'amandasi aria okoruga, emechere, chisukari, amaguta ye ching'eni, egati y'amamunyoro ande amange ayore komborera ase rigori ria mobuko. Binto boigo bi'ogotumeka ase enka buna bono chisabuni, chitissue, chipampers, egati y'ebinto ebinge bi'ogotumeka ase enka ase rigori ria mobuko. Ninche bw'ekumborera aya onsi ase chituka chia Uhuru Superstores ime y'omochie obosongo, rituko neyuma ye chitariki 23 yaani Black Friday. Tebia omosani atebie omosani twenyorere amamunyore ye Christmas genkio ime ya Uhuru Superstores. Omogusii mwakono Uhuru Superstores naende yakoretire Black Friday Black Friday ne chitariki 23 chi'omotinyo iga o 11 nincho bwekumborere ebinto ase amagori ayio akire omoroka buna bono ebinto biria bi'oboagachi buna amabati emesumari chisimiti chichuma ne chirangi egati ebinto binde ebinge boigo Ninche bw'okombora chindagera buna bono amasio y'amandasi aria okoruga, emechere, chisukari, amaguta ye ching'eni, egati y'amamunyoro ande amange ayore komborera ase rigori ria mobuko. Binto boigo bi'ogotumeka ase enka buna bono chisabuni, chitissue, chipampers, egati y'ebinto ebinge bi'ogotumeka ase enka ase rigori ria mobuko. Ninche bw'ekumborera aya onsi ase chituka chia Uhuru Superstores ime y'omochie obosongo, rituko neyuma ye chitariki 23 yaani Black Friday. Tebia omosani atebie omosani twenyorere amamunyore ye Christmas genkio ime ya Uhuru Superstores. Omogusii mwakono Uhuru Superstores naende yakoretire Black Friday Black Friday ne chitariki 23 chi'omotinyo iga o 11 nincho bwekumborere ebinto ase amagori ayio akire omoroka buna bono ebinto biria bi'oboagachi buna amabati emesumari chisimiti chichuma ne chirangi egati ebinto binde ebinge Boigo, ninche bw'okombora chindagera buna bono amasio y'amandasi aria okoruga, emechere, chisukari, amaguta ye ching'eni, egati y'amamunyoro ande amange ayore komborera ase rigori ria mobuko. Binto boigo bi'ogotumeka ase enka buna bono chisabuni, chitissue, chipampers, egati y'ebinto ebinge bi'ogotumeka ase enka ase rigori ria mobuko. Ninche bw'ekumborera aya onsi ase chituka chia Uhuru Superstores ime y'omochie obosongo, rituko neyuma ye chitariki 23 yaani Black Friday. Tebia omosani atebie omosani twenyorere amamunyore ye Christmas genkio ime ya Uhuru Superstores. Friday, Black Friday, ne chitariki 23 chi'omotienyi oiga o 11, ninche bwekumborere ebinto ase amagori ayio akire omoroka, buna bono ebinto biria bi'oboagachi buna amabati, emisumari, chisimiti, chichuma ne chirangi egati y'ebinto binde ebinge. Boigo, ninche bwekumborere chindagera buna bono amasio y'amandasi aria y'okoruga, emechere, chisukari, amaguta ye ching'eni, egati y'amamunyoro ande amange ayorekumborera ase rigori ria mobuko. Binto boigo biogotumeka ase enka buna bono chisabuni, chitishu, chipampas, egati y'ebinto ebinge biogotumeka ase enka ase rigori ria mobuko. Ninche bwekumborera aya onsi ase chituka chia Uhuru Superstores ime y'omochie obosongo. Rituko neyuma ye chitariki 23 yaani Black Friday. Tebia omosani atebie omosani twenyorere amamunyore ye Christmas genkio ime ya Uhuru Superstores. Omogusii mwakono Uhuru Superstores naende yakoretire Black Friday, Black Friday, ne chitariki 23 chi'omotienyi oiga o 11. Ninche bwekumborere ebinto ase amagori ayio akire omoroka, buna bono ebinto biria bi'oboagachi buna amabati, emisumari, chisimiti, chichuma ne chirangi egati y'ebinto binde ebinge. Boigo, ninche bwekumborere chindagera buna bono amasio y'amandasi aria y'okoruga, emechere, chisukari, amaguta ye ching'eni, Egati y'amamunyoro ande amange ayorekumborera ase rigori ria mobuko, binto boigo biogotumeka ase enka buna bono chisabuni, chitishu, chipampas, egati y'ebinto ebinge biogotumeka ase enka ase rigori ria mobuko. Ninche bwekumborera aya onsi ase chituka chia Uhuru Superstores ime y'omochie obosongo. Rituko neyuma ye chitariki 23 yaani Black Friday. Tebia omosani atebie omosani twenyorere amamunyore ye Christmas genkio ime ya Uhuru Superstores. Omogusii mwakono Uhuru Superstores naende yakoretire Black Friday, Black Friday, ne chitariki 23 chi'omotienyi oiga o 11. Ninche bwekumborere ebinto ase amagori ayio akire omoroka, buna bono ebinto biria bi'oboagachi buna amabati, emisumari, chisimiti, chichuma ne chirangi egati y'ebinto binde ebinge. Boigo, ninche bwekumborere chindagera buna bono amasio y'amandasi aria y'okoruga, emechere, chisukari, amaguta ye ching'eni, Egati y'amamunyoro ande amange ayorekumborera ase rigori ria mobuko, binto boigo biogotumeka ase enka buna bono chisabuni, chitishu, chipampas, egati y'ebinto ebinge biogotumeka ase enka ase rigori ria mobuko. Ninche bwekumborera aya onsi ase chituka chia Uhuru Superstores ime y'omochie obosongo. Rituko neyuma ye chitariki 23 yaani Black Friday. Tebia omosani atebie omosani twenyorere amamunyore ye Christmas genkio ime ya Uhuru Superstores. Omogusii mwakono. Tobwate amafuta aya sawa pilipili jelly, aya iga akorwa 50 bob, aya amanene akorwa chirigoria mia moja. Alafu one esabuni eye ya ushindi etokonyoni. Baba teba omote. Omote etokonyoni 170. 170. Igo omonto araisa koba eraisa koba ng'a ochire bosongo ase aranyore nao akonyora Uhuru Superstore. Ee, nabo okochia buna onye gotagete ushindi nabo okonyora ase eduka ya Uhuru Superstore. Igo ebinto bionsi bia oncha. Oncha, amafuta aya gose esabuni bionsi nabo okonyora ase eduka ya Uhuru Superstore. Serious mama? Yes, I'm serious. Igo noigwete ng'a ecompany ya oncha nero nebwate chisabuni iga iga ushindi pamoja na Pamoja namaguta aria ogoaka omogati gwachia koba, na ayande okweyaka iga kwarasaka akorokwa sawa gwachia koba. Nkogotebia ngontebia ore, nkogotebia ngontebia ore, egento ogokora ninche mpaka Uhuru Superstores, iroka ase rituko ria rero onyore ebinto rigori rianse. Mama, ng'aki oko nkaga aria nobwate abanto bamino? Ee, nimbwate abanto bamino. Ng'aki togonkwaneria babere batato? Ngokwani abana bane, eh. Abana boka, abana aba ng'ai baruete? Abana bane. Eh, omogaka. Yaya. Okay, there is no problem. Kwarasa akora duniani. Igo mwanche omorigereri aye ekero gwachire iga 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 igo okonyora ebinto ase rigori ria ase Ouru Superstores. Mwanche omoreri naende tiga nkominyokia asande kwani iko nini. Mama ominto mbuya more? Mbuya more? Habari zenu? Habari zenu? Omogusii mwakono Uhuru Superstores naende yakoretire Black Friday Black Friday ne chitariki 23 chi'omotienyi oiga o 11 nincho bwekumborere ebinto ase amagori ayio akire omoroka buna bono ebinto bi'oboagachi buna amabati emesumari chisimiti chichuma ne chirangi egati ebinto binde ebinge Boigo, ninche mokumbore chindagera buna bono amasio y'amandasi aria okoruga, emechere, chisukari, amaguta ye ching'eni, egati y'amamunyoro ande amange ayorekumborera ase rigori ria mobuko. Binto boigo biogotumeka ase enka buna bono chisabuni, chitissue, chipampas, egati y'ebinto. Yani gose ase ekampuni ya X. X nigo ebwate obosio bwa okoruga, obosio bwa okorosia chichabati, obosio bwa erongori, nabo igo nebwate chindengu. Roisi. Okay. Eh, na ensemo eyende nindoche ntobwate iga iga ekorokwa ng'a Bi Bishori Premium Long Grain. Omochere. Oyo no omochere. Yes. Eh, egento ntana komanya namanyire rituko riare for the first time ng'a hii ni kampuni moja. Ase obwango sana ntore iga iga nomosweetheart ntagete aratote ng'a naki okorokwa ase erieta. Unaitwaje? Unaitwaje kwa jina yako? Oh, naitwa Marilyn Stacy Okumu Jaluo. Okay. So siku ya leo katika hili jengo la Uhuru Super Stores Limited eh, na zile products mumeleta kwa mtazamaji na msikilizaji ni gani? Tuko na jogo, tuko na hostess. That is our premium product. Jogoo ni hii hapa? Jogo. Yeah. Alafu hii ni Famila. Famila. Eh, hii ni unga ya uji. Ye, ile iko pure haijamixiwa na ndimu. Alafu tuko na premium product. Yes. Ya hostess. Hostess. Eh, kuna wale wanataka ile hii sasa tunaita ni ya slakings. Ile unakoroga si ngumu. Rahisi, Oh, kale ka soft. Soft. Ndio hiyo Kaki na sasa. huyu. Eh, ka slakings sasa. Ile sasa. This Alafu- one here. Alafu tuko na dengu. Watu wengi hawajui kama Unga Limited tuko na Amana dengu. Tunakuanga na Amana dengu, tuko na Amana pia mchele, eh, tuko na pishori hapa. Eh, alafu pia tuko na Amana Yellow beans. Eh, ile unaingia tu na kupika. Si Okay. lazima uchague, si lazima usok, juu kuiva kwake ni Ni haraka. safi? Eh, hiyo pia ni safi. Okay. Hii kuiva kwake ni mbio sana. Ni mbio sana, alafu haina mawe mawe, ni ile, alafu haina vumbi. Unajua kuna some packaging like from other products maybe our competitors, unaweza pata wakinunua Amana dengu, wanunue maragwe hizo zao, utapata kama kuna vumbi ndani. Yetu haina vumbi. Na sasa madam, vile ulikuja huku, najua umekuja asubuhi sana, ulikuja asubuhi, biashara ikoaje? Tunapambana pambana hapa na pale. Unajua si watu wengi wanajua kama tunakuanga na Amana dengu ama mchele ama beans. So This is also an advantage. We are creating awareness to people around us, ndio hata wakienda huko wasiponunua leo, at least anajua niliona Unga Limited iko na dengu. Juu kuna wale wanatumia jogoo, wanatumia hostess. Sasa saa hizi pia wakienda huko kwa duka wanaweza nunua. Juu spaghetti pia tunakuanga nayo ya Amana, si ile inaiva kaugali ugali moja moja. Okay. So kwa siku ya leo vitu zote ni bei rahisi ukikombea na ile bei ya kitambo. Ni bei rahisi. Sasa for example mimi nimebeba hii. Ukibeba hii, ukienda pale kwa supermarket yetu utapata kama inauzwa 630. 630. Yes. Eh. Tutakupea tu na 550 peke yake. Hapa ni 550. 550 tu. Unasikia venye hiyo bei ni rahisi. Wow. Eh, 550 tu na umeshatembea na unga. Hiyo ni discount ya 110. Umesave umesave 80 bob. 80 bob. 630. Na nakupea na 5. Oh, 630. Eh, 550. Eh. Okay. Eh, sasa unaona hapo at least umesave. Unaweza enda tena ununue tena unga ndogo ya jogo 80 bob. Si unaona umesave. Yes. Umepata mchele na umepata unga ya ugali. So mtu leo akitembea, tuseme kwa siku ya leo kwanza, being a Black Friday, hizi vitu zote anazipata kwa bei nafuu sana. Kwa bei nafuu. Ukikosa siku ya leo, sijui kesho utaliaje ukienda kwa supermarket. Kwa sababu leo ni leo na bei ni rahisi. Ndio hiyo sasa. Yes, Right, asante. Karatika karatika omwana one omonto arataka obosio boiga bwensi bwacha ogo nabanyora Uhuru Superstores. Akitaka hii unga yote, si kila mtu anajua Kikisii. Ongea Kiswahili. Kiswahili. Mtu akitaka unga ya chogo atapata hapa Uhuru Superstores rahisi hivyo aende. Kwanza atapata Uhuru Superstores, bei leo imeanguka ni 1580. Na hiyo ni 132 bob piece moja. Ukitaka kwenda kuuza huko, hata ukiuza 150 mwanabiashara, si ume make profit? Ndio hiyo sasa. Eh, nilichukua moja. Mwenye anawasaidia kwa hapa hajaondoka. Ego Lucas ekerongwire nasore ekerontagete madam ashughulikire chi customer chia sobwango zaidi nyorani ya Gatembe TV na Gatembe Radio eliane nigongoro kwa MC Wiza tokwirana asensemeli eyembe kuro nsemeli ende tutakuwa tunazidi kutembea na kukuambia yanayojiri kila wakati. Yes, nenche bakondoka Roslyn Gesale. Mundu ayuri kumbura sejuri rya mubuko bitobe byo gutumika asenga munabono chisabuni chitishio chipamba Mung'aro. Nataka tuanze kwa majina, unaitwa nani? Majina naitwa Jefferson Munyiri kutoka kampuni ya Softcare. Softcare tuko na department tofauti tofauti. Tuko na diapers, tuko na tuko na detergents. So upande wa detergents tuko na Cleansoft, tuko na Dove, tuko na Chigat ambayo pia yote manufaa yake ni kwa mwili sana sana. Upande wa diapers tuko na the Pampers. That is the Softcare Pampers, Softcare pads, tuko na Softcare pants. Alafu kuna hii mpya ambayo inaitwa Maya. Maya pia ni mzuri upande wa watoto. Maya pia Bei ni ya kawaida ile mnauzanga kwa maduka na majumba mbalimbali, ama siku ya leo kidogo kwa mtazamaji na msikilizaji, kuna vile bei imeshuka chini. Kwa upande wa leo kila kitu upande wetu bei imeshuka chini. So leo unapata kila kitu kwa bei ya chini. Si kawaida kama vile unavyoipata kwa duka hapo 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 awali. Sasa hivi unaipata kwa bei ya chini. Sasa kama hii for example, eh. Kwa duka ukienda utaipata na 190. 190. Sasa hii unaipata kwa 160. Okay. So kuna discount ya 130. Kuna discount ya 30 bob hapo. Ehe. Kwa hii ukienda kwa duka utaipata na 100 bob ama 90 bob. Lakini kwa upande wetu sasa hivi discount yake imerudi hadi chini. So leo kila kitu bei imerudi chini zaidi ya chini kabisa. Leo kila kitu bei imerudi chini. So kwa mwenye yuko nyumbani pale anatazama na anasikiza, saa zingine tunaona kuna soft care hapa hivi kwa ile mambo ya wasichana na wanadada. So mtu ako nyumbani, mtu ako na duka, mtu anataka kununua vitu zake kwa jumla, unaweza mwambia vipi? Kwa hivyo kwa leo naweza mwambia si mwenye yuko kule nyumbani mwenye yuko kule nyumbani anaweza kuja leo kupata soft care pampers ama pads na ataipata kwa bei rahisi, na wakati atakapokuwa amenunua pale kwenye Uhuru Superstores na anakuja hapa kwenye meza yetu na anapata zawadi. Tuko na zawadi kemkem tofauti tofauti, tuna kofia, tuna bidhaa pia tunapeana vya bure. Akipatiwa soft, akinunua soft care pampers ama pads, tunaweza mpatia sabuni ya kwenda kufulia ama tunaweza mpatia tea ya kwenda kutumia kule nyumbani. So mtu leo akitembea hizi vitu zote anazinyakua kwa bei rahisi, aidha za duka ama za kwenda kutumia kwako peke yako, na umewakaribisha. So ambia wote walio nyumbani so ambia wale wenye wapo nyumbani leo umewakaribisha sana. Alright, hivyo kwa siku ya leo sasa watu waingie wapate, inaitwa ni Clisoft Lavender. Pia tuko na hii ingine inaitwa Trigada. Hapa tuko na ingine inaitwa dofi ya shilingi kumi kumi. So siku ya leo ukinunua dofi ya shilingi kumi kumi tunakuzawadi. Hapa hivi naona tuko na Asantali Towels ziko kutoka Soft Care. So ukiingia ipande siku ya leo zawadi ni kemkem, na mtu akinunua pia kuna giveaway anapata. Ndivyo, kuna giveaway anapata, anaweza pata kofia ama anaweza pata bidhaa pia, anaweza pewa bidhaa vya bure. Asante. Gesale timaiti gusuna obwate bwe ririnde rionsi ase eng'encho nseme eye tindi gochinanyamanya mono timaiti gusuna ore naibo ririnde rionsi. Maybe nikiuliza tu. Sasa mtu kama anataka hii yote hivi, atachukua na pesa ngapi? Kwa hii akitaka anapata na 420. Na hapo kitambo ilikuwa ngapi? Kitambo ilikuwa 530. Oh, 530 na sasa hii ni 420 peke yake. Hizi zote ukitaka. Bwana bwana mwanchomo ligere mwanchomo tegere getembe tivo nyogole siku bali ndete konyole vitu vya asili ulinzi kigima nekero wika gai goro tebiga. 430 choka. Kwanyolire ebintu ebyonsi. Saba subati bali bale siku gali abana bali bakogenda esukuru abasika abasinini nabo kwenyorera ebintu ebiga asili kulinzi kigima. By the way ngagete kero tokugora isiku gali moja moja peke yake ni 8 bob. I think so. Moja ni 8 bob. Nekero kwa gore ebyonsi iga nabo gusanginga ume safe. Kera nagaiga wenyorera ebintu ebi asili kulinzi kigima. La ziada mwanchumo ligereriano moteli ogetembe radio 102.7 ikiungana kia Mwamugusi. Mnapotambe norocheka iga sisi tuko ndani ya soft care na vile umesikia mambo yote ni soft care kwani kekirege tekere ya chengoro kwa MC Wiza turegaiga pamoja na Roslyn Gisare tika turagoragoro semenye gana nde tusuke gochande tuligereringa mbere bibikoni wali tukeliga ni elia lero. Zito sana. Ndia maboko. Ninjugu kumburira ya onsi. Asitituka cha Uhuru Superstores imeyomo chobusongo. Lituko ne Ijumaa yechitariki ya 25 yani Black Friday. Tebyo musani tebyo musani. Twenyorere ama munyure ya Christmas genkyo. Ime ya Uhuru Superstores. Omugusi mwakono Uhuru Superstores naende yakoretire Black Friday. Black Friday nechitariki ya 25 chi'omotinyo iga o 11 Ninche bwekumborere ebinto ase amagori ayio akire omoroka, buna bono ebinto biria bi'oboagachi buna amabati, emesumari, chisimiti, chichuma ne chirangi egati y'ebinto binde ebinge. Boigo, ninche bwekumborere chindagera buna bono amasio y'amandasi, aria y'okoruga, emechere, chisukari, amaguta ye ching'eni, Egati y'amamunyoro ande amange ayorekumborera ase rigori ria mobuko, binto boigo biogotumeka ase enka buna bono chisabuni, chitishu, chipampers, egati y'ebinto ebinge biogotumeka ase enka ase rigori ria mobuko. Ninche bwekumborera aya onsi ase chituka chia Uhuru Superstores ime y'omochie obosongo, rituko neyuma ye chitariki 23 yaani Black Friday. Tebia omosani atebie omosani. Umetufanya kazi nzuri. Alafu nataka tujipange kabisa, tukate ya crown, alafu tukate ya baburi, alafu ndio sasa wale ashasi wetu msaidie, kila mtu apate keki. Very good. Ehe, ya Kimai na pisi moja hivi, mnarudi kwenda nyuma haraka haraka. Very good. Ehe, asante sana. Ehe, very good. Egentubi, egentubi, egetenyango. Egetenyango, msianguke tafadhali. Alafu unatoka kabisa ukipatiwa unashuka chini hivyo. Very good. Thank you so much. Asante. Very good. That's good. That's good. That's good. Ehe. Asante. Wako wapi wale mashabiki wa Yesu? Nataka mpange laini hapa nyuma. Very good. Hapo hivyo mpange hivyo. Yes. Very good. Patia hivi, mpatie hapo nyuma hivyo. That's good. Thank you so much. Asante sana.